Bonochi bonochi shownan tur nos tei nos tei Neka Dia Jenny Kraaienhof Mari Landweer mi amor bosnan tur bosnan tur welkom Justra Engelhard welkom Desiree Bonifacio bosnan tur welkom welkom un bia mas Pika Pika Talk Show Nos ta disfrutando di un bunita weer awenochi shownan anto ya ta kos ku nos ta sosode ku frekuensia pero nos a enjoy e awe sigur sigur. Shownan awe nos tin dos invitado Yadira bonochi dos invitado nos konosido kaba Nicky Royer ku ta e parti deskundige Pa sa kon nos mente ta funshoná, kon nos tin ku apsorvá i deal ku situashonnan ku tin ora bo ta haña bo kuné den bida. Anto nos invitado espesial awenochi, Niki, bonochi trouwens. Bonochi, bonochi Rita, bonochi tur hende. Welkom, welkom un bia mas den Pika Pika Thank Talk you. Show. Awe shona nos ta bai toka un tema ku ta basta pika den sentido ku ta un tema ku hopi hende no ta gusta papia di dje, nan no ke trese e punto aki dilanti pasobra ya e ta un tema ferfelu. Awe e tema djawe nochi ta un tema ku yama, nos tema djawe nochi ta divorsio. Divorsio. Huntu ku nos awenochi nos invitado ku sí ta welen pa bin konta su historia di su divorsio. Anto esaki ta Rowenda Gumbs. Rowenda bonochi, welkom! Bonochi Rita, danki p'e invitashon. Welkom na bo sigur sigur, sigur ku sigur awenochi. Rowenda, la prome luga, Konta nos ta ken ta Rowenda, ken ta Rowenda Gumbs. In het kort, no hele CV. No. Um, ja, mi ta hopi um, kort erin tambe. Rowenda Gumbs tin actualmente 50 aña ku un par di luna. Anto Okay. um, mi tin 9 aña divorsiá for di un relashon ku tabata ta hopi mas largu, sí. Ok, hopi, como que men nuebe aña divorciá, pero cuanto aña ba keda casá? Mi a keda casá aki na Hulanda, oficial, tres aña y mei, di fe 2009 te 2012. Ok, ok. Konta nos, konta nos mas di bo. Ken ta Ruwenda? Mi ta di Kòrsou, ke mende mi a bini Hulanda for di Kòrsou. Mi a bini Hulanda e tempu mi tabata tin diesnuebe aña pa studia. Anto di e studio mi a haña yu, mi a keda un par di aña mas na Hulanda, despues mi a bai biba Kòrsou bèk, despues mi a bolbe bin Hulanda bèk. Anto durante ku mi tabata ta na Hulanda pa e di dos be, Mi Sí. a casa cu tata di mi yu cu eigenlijk mi tabata den relacion cune na Corsou caba. En total Ok. kisas lo mi tabata por ta den relacion cune dies aña, door cu bo tin kiebro, bolbe drenta, kiebro, bolbe drenta. Dus en total dies aña. E yu cu mi mi tini den cu mi tini den e relacion ei actualmente ta bay haci dieshete aña. Ok, ke men Pa mi por comprende bo bon Rowenda, bo bo a kibra diferente bia anto bo le drenta ke mesun persona ku bo ta kasa kuné. Bon, mi ta bisa kibra ofisial, mi tabata promé mi tabata den relashon kunele, sin tabata ta kasá kunele, pero ya e relashon tabata ta a tuma lugá na Kòrsou, anto ora ku mi a bin Hulanda e relashon tabata ta bo por bisa on hold, Anto despues a bini un temporada kaminda ku nos a tuma e desishon ku nos lo ta keda huntu òf bai ta huntu ku otro. Nos a disidí ku nos a tuma e desishon pa kasa. Asina e kosnan na Hulanda ta kana un tiki mas mas lié. Anto durante di e temporada ku. mi ta kasá kuné, m'a tuma e desishon ku mi ta divorsiá pasobra tabata tin um, ya, kosnan ku ta sosodé ku bo ta bisa esaki, no, e persona aki mi no por keda largu den largu di mi bida kuné paso um, pa bo siguridat, pa mi siguridat, pa siguridat di mi yunan tambe. Ok, ok, pero um, Rowenda, konta nos un tiki mas detayá kiko ta e kosnan ku tabata sosodé ku bo a bisa no pa pa un mihó bida tantu pa bo i bo yu, ta un yu ku bo ta tin kuné òf ta yu di un otro hende. Mi tin tres yu, mi tin tres yu, anto e yu ku ami tini ku e persona aki ku mi ta ta kasá kuné, esaki ta ta mi di dos yu. Mi ta mi ta tini den un relashon promé mi tabata tini un yu kaba, e relashon ei a kibra masha dia, e yu ku ami tabata tini den e promé relashon di mes, den e di dos relashon aki e ta mira e persona komo un figura ku mas konstant den su bida. Pa ku e muchanan no tabata tin niun problema na Kòrsou paso e bo no ta sierto kosnan na Kòrsou no ta bisto. Sierto kosnan na Kòrsou komo ku e komunidat di Kòrsou ta un komunidat di ambiente riba kaya, ambiente den famia, keseinan, hopi kos no ta bisto. Anto ora ku bo ta ora ku mi a tuma e desishon di bini na Hulanda, mi a tuma e desishon a base di kosnan ku a sosodé ku no ta tuma lugá huntu ku hende rònt di bo. Mi a tuma desishon pa mi bin Hulanda pa a base di kosnan ku ta sosodé ora ku bo ta bo so ku e persona, anto ku bo ta bisa esaki ki no, aki na na Kòrsou ta un lugá, Kòrsou ta hopi chikitu, anto laga ami tuma hasi eskoho, tuma mi desishon pa mi por bai un otro kaminda. Anto asina ei mi a tuma desishon ku mi ta bini Hulanda. M'a comprende bo, m'a comprende bo. Prome ku nos sigui. Ana, bonochi, bonochi. Liliana, mi amor. Esther! Esther t'ei. Sonny! Sonny, konta, konta, konta ke p'e perfumenan p'e auto, p'e auto na hole dushi. Bo comprende? Zomer, ke men bentananan ta habrí habrí. Dus tin ku hole dushi. Alicia Chacuto, mi amor. Sulaika Maria. Poppy Neuman tambe t'ei. Wanta. Bonochi, bonochi boso tur. Sigur, sigur. Mi ta mira kara, mi ta mira nombernan nobo. Kòrda shonnan, kòrda kòrda vòlg, kòrda share, pa asina nos por krese. Jenny Kraaienhof tambe t'ei semper wantá. Sigur sigur. Ma Rowenda, te ainda, te ainda bo no, kiko kiko tabata e motibunan ku bo a disidí di tuma e desishon aki di divorsiá? Ami a tuma desishon di divorsiá manera mi ta bisa Rita, pa seguridat pa mi mes, anto pa seguridat pa mi yunan, pasobra mi tabata den un relashon violento, un relashon kaminda ku mi eks Ta tin kasá, pasobra maltrato, maltrato doméstiko bo ke manera nan ta bisa, manera nan ta yama maltrato doméstiko, anto pasobra den e momentunan ei bo no ta bo no ta safe, ke men di mi mas kiko ku bo hasi bo no ta safe, ke men di ta mihó kos ku bo hasi ta separá. Mihó kos ku bo hasi ta separá. Bo no, mi no a divorsiá mesora, ma separá. Separá ta nifiká ku m'a biba un ora i mi so ku mi yunan. Korekto. Ora ku, ora ku e ta, mi ta, mi ta keda yam'el awor ki tata di mi yu, pasobra mi no ta yam'el kasá, pasobra mi no ta kasá kuné mas. I mi no ta yam'el èks kasá tampoko, pasobra mi no ta sinti ku ami tabata tin un matrimonio den e relashon ei. Ok, ok, ke men asina ei, asina ei pa bo bo ta deal kuné? No, mi ma a a tuma mi tempu pa mi deal kuné pasobra bo bo ke purba algu pa bo realisá algu ku un persona, anto bo ke tuma tempu, bo no ta kibra ku un hende asina asina, anke ku mi ta bisa loke ku ami ke bisa tur hende muhé si ta ku ora ku tin violashon òf ora tin violensia den kas, tuma e desishon di bai òf tuma e desishon di no ta den e mesun espasio ku e persona, pasobra bo no sa kiko por sosodé i bo no ta den hende su kabes, bo no ta den hende su kurason, bo no ta den hende su mente pa bo por onderschat kiko e persona por hasi. Anto pa e pa e motibunan ei, na hulandes nan ta bisa un relatie ta bira onwrikbaar. Dus pa e motibunan un relashon no por drecha mas. Un relashon no ta drecha mas ora di de la noche a la mañana dor di bisa asunaki sorry of despensa of mi no ta hasié mas ku e tipo di kosnan. Pero awo Ruwenda e maltrato no tabata mental of fisico? Of tabata fisico so ku bo ta bisa wel no mi tin ku bai fedjaki ami ku mi yu pasobra mi bida ta kore peliger? No, mi no ta papiando di fisicamente so, mi ta papiando di mentalmente tambe pasobra na momento ku un hende usa violencia of usa sla of usa usa su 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 postura, su fisica, na momento ku un hende dal bo, bo ta sinti bo intimida, bo ta sinti ku e kos aki ta peliger pasobra kon ku bai bin ora ku un persona ku un kurpa grandi dal bo por ehempel, e koe bo no por bo por herstelle den sentido ku e doló ta pasa, pero bo no ta bo no ta herstelle si ku e no a sosodé. Ok. Pero awo e e parti maltrato mental, kiko kiko e tabata bisa bo ku esei tabata kibra bo Bon, emocionalmente? Mi tabata mi tabata den relashon ku un persona ku tin hopi sharma, ke men di su sharmanan pa ku tersera persona nan ta asina di un manera ku e otro personanan rondó di bo no ta no ta eksperensiá e kosnan. Anto banda di esei, banda di esei tabata tene abuso abuso alkohóliko, dus abuso di alkohòl, anto abuso di adikshon, ke men di abuso di middelennan manera droga ke eseinan ku ta pone ku e persona su kondukta, su karakter, tur kos ta kambia kompleto. E ta bira ora e agresivo. Sí. Anto e no ta agresivo. E persona aki nunka no a papia niun palabra malu ku ami. Ke men di, nunka e no a koba mi mama, nunka e no a papia niun palabra malu ku ami, nunka e no a bisa un palabra shushi ni un palabra malu. Ora ku e yama mi, e ta yama mi na mi nòmber. E nòmber ku mi tin Ruenda, e ta yama mi semper na mi nòmber. Nunka e no a usa ni un palabra malu ku mi. Ke men di, su abla no ta niun sistema ku ami robes tampoko pa ku violensia. Dus nunka e e ta e no ta ni habri su boka pa e bisa mi ta dal bo ni nada di e kosnan. E no e no a papia nunka palabra shushi tampoko di insulto nada di e tipo di kosnan. Solamente bou di influensia su su fisik e ta un un persona ku tabata fisik grandi anto bou di bou di influensia fisikamente e tabata tin hopi forsa. E tabata traha un trabou tambe òf e ta traha un trabou tambe kaminda ku ya konstant den bou kaminda ku konstant e tin haber ku su forsa fisiko ke mende e tabata tin hopi forsa. Ami ta keda ami ta keda chikitu banda dje un sla ta knock out. E tuche. Akinana Jenny Kraaienhof ta bisa, Mi ta kere ku nos muhénan di awendia mester kuminsá bai zelfverdediging pa protehá nan mes. Esei ta e parti físiko, Jenny, e parti físiko, pero Kon bo tin ku prepará bo mes mental? Heniki, Kon un hende muhé tin ku enfrentá esaki mentalmente? Pasobra ya, pa un banda ta hopi kurashi Pa abo tuma e desishon kontando manera bo ta bisa un persona ku un postura grandi, fòrs, yen forsa, manera un toro manzinga, anto ya, bo a bis'el, bo a bis'el ku bo ta bai divorsiá, bo a bai fedj'é, òf bo a hisa bo bulchi, bo a bai sin bis'é nada, despues Bai yam'é bis'el ku m'a bai ku ku bosnan yu, kon kon e parti ei a bai? Laga mi bisa Rita asina aki, divorcio no ta kaya den de la noche a la mañana tampoco. No, E persona, no. e persona por maltrata bo de la noche a la mañana, pero divorcio mes no ta kaya den de la noche a la mañana. Paso, ya, matrimonio ta un kos ku ora bo drenta den bo ta pensa ta kon bin bo ta bai drenta den, anto ora bo drenta den bo no ta drenta den ku e intenshon tampoko pa bo pa bo sali for dje tampoko di dos dia òf den binti kuater ora. Pero nos ta bibando na Hulanda, anto Hulanda ta un hulpverleningsland, mi ta bisa, i mi ta hopi sinsero ku hende muhénan. Mi ta bisa hende muhénan, tin dos kos, bosan por sostené bosan pareha, pero ku bosan ta kodependiente, anto esei ta un palabra ku ami ta usa, so m'a bin investigá ta kiko ta, m'a bin sa ta kiko ta, m'a bin traha kuné den trabounan ku otro hende, kaminda mi tabata sinta na e otro un parti di e mesa. Sin a pasa den e kosnan, e temporada ei mi no a pasa den nada, dus mi tabata sin un mucha por ta ku a kaba skol, ku a kaba studia òf ku tabata sa kosnan di den buki òf por ta a sa kosnan via di stasje òf a sa kosnan di amiga keseinan, pero mi mes tabata ta blanko di e tipo di atakenan. Anto mi a bin realisá e ora ei ku ami tambe tabata ta hopi dependiente den e relashon di e kontakto ku e persona pa loke ku nos a palabrá pa nos bou op, pasobra e persona tabata traha den bou, ami tabata ta traha komo su sekretaria, ami tabata asist'é, asistere, ke men di su asistente tambe, ke men di mi tabata zòrg pa hopi kos, anto mi tabata mantené eigenlijk su bida den in orde dor ku mi tabata ta zòrg proveé pa trabou, mi tabata ta zòrg pa ya tin entrada riba mesa ku tur eseinan. Ok, ok, ok. Awo, pero, dus, di loke mi ta komprendé, bosnan tabata traha huntu, anto despues di trabou, bosnan tabata tin un, un, un bida komo pareha tambe. No, nos ta ta kolega, e ta traha den bou, e ta tin su, e ta traha komo su propio bedrijf, ami ta traha huntu kunele komo su su pareha ku ta zòrg atendé e partinan riba papel, e partinan finansiero, e partinan di trabou di sekretaresse, e ofertanan, keseinan. Ke mende, ya, nos ta bintikuater shete huntu. Ok, ok. I tin ora mi ta, tin ora mi tambe ta yuda bòltu sement, tin ora mi tambe ta yuda pega un blòki, mi tambe tabata ta hasi trabou di pion, keseinan tambe. Esei ta No na Kòrsou. bisa mi. No bisa mi kos ei. Sí, Hopi bon, hopi sí. bon, hopi bon. Esei ta Hopi na bon. Kòrsou. Hopi bon. Pero, eh, eh, Ruwenda, ki ora bo a kuminsá ripará ku um, el a kuminsá faya ku bo? La mi bisa Rita, um, bo ta ripará na kosnan kisas chikitu. Kiko Bo ta e no ta kos ripará, chikitu bo nei? no ta ripará mesora tampoko na kosnan No. grandi. Sí. Ami den mi, den mi kaso no tabata ta kuenta e otro muhé ke tipo kosnan. Komo ku bo, mi ta hopi pasa hopi ora ku e persona, mi ta konstant huntu ku e persona, pero por ehèmpel e persona ta bebe, anto den e mundu di bou Ora ku bo ta be e hende hòmbernan ta bebe, e kos ei ta nòrmal ku djabièrnè, djaweps anochi nan ta bebe, djabièrnè nan ta bebe, por ta djasabra. Kemendi nan ta kue e kos ei gewoon bai no ta tur hende, pero e personanan den e grupito ku ta hasi asina, nan ta kue e kos ei bai gewoon henter un kampaña. Anto riba djabièrnè ta dia ku ta paga, dus bo ta sèn ta drenta, anto e mesun momento sèn ta sali afó. Ma comprende. Anto, bo, bo a yega di bis'é algu kon su reakshon ta? Bo, ami tabata, ami ta konsiderá ku ami tabata tin mi mes trabou tambe, ke mende ami ta konsiderá tambe ku mi tabata tin mi mes trabou, mi tin e muchanan keseinan, ke mende ku djabièrnè bo ta ontspan, pero ami no ta un persona ku ta bebe, dus nunka mi no a bebe, mi no ta bebe atòl, Dus ami ta konsiderá ku e hende hòmber e ya e tin su momentunan ku e ke ontspan, dus dun'é e oportunidat pa e laat su mes uit òf pa e ekspresá su mes òf pa e ya Relax su bai mes. relax su Sí. mes, bai e happy hour keseinan. Ke bini na momentu ku bai kas baña, bai happy hour keseinan, tur eseinan tabata momentunan dushi. Nos ta biba bibando na Kòrsou e bida di happy hour tur djabièrnè ei Tabata momentunan ègt hopi dushi. Pero ta momentu ku e e ta bira ku kaminda ke ta pasa e límite, anto einanan e ora ta momentu ku ora ku bo ta bo so ku e persona, ora bo ta den outo pa bai kas ku e persona por ta ke pasa bai un otro kaminda èkstra òf ora ku bo ta ripará ku oke laga nos awor aki si ta basta, ami si ke bai kas pa mi sosegá mi kurpa, anto ku e persona ta keda dus hasi fafelu keseinan. Ok, ok. Ruwenda, bo por, bo ta kere bo por hala bo stoel un tiki dilanti, bo stoel so. Ya, bo ta mas, Mas un bon por un tiki mas, pasobra ora bo bo ta keda masha leu mes den beeld. Ok, mi mester bi un tiki mas? Sí, bo ta kere bo ta logra? Ya? Eso. Ya. Mas, mas, mas. Bon por mas. Mi no por, awor si mi no por mi ta dal den, mi ta dal den No. un kos aki. Anto Ok. e kamera ta bolbe boltu. Sí. No, un por mas. Ok, ok. Sí. Niki. Niki, mi amor. Unda mi Niki ta? Eso es Elisha Chacuto skibi enter un kos aki. Ami komo yu mayó mi a mak mei divorsio entre mi mama ku mi tata. Esei ta tempu ku mi tabata tin diesun aña i diesdos aña. Mi tambe mesun kos. Awor aki mi tin kasi 42 aña. Wèl, mi mama a pidi divorsio i a parti promé di tafel en bèt te ku dia ku e divorsio, di su divorsio. Mi tata no kier a divorsiá, dus ta karta el a haña i ku e ku mi mama a wòrdu divorsiá. E kos ei tabata tin un impakto asina grandi. Kada bes aki ku mi ruman muhé mes chikí ku mi tabata tin subi e 21 trapi pasó nan ta puntra bo kada bes serka ken nos ke keda i dikon. Pa mi e e kos Sí, e kosnan ei. Sí, vooral ora ku tin yu envolví, e ta bira un kaso hopi, hopi ferfelu. Pasobra, ya, tin yu envolví, anto awor kiko awor? Niki, Niki mi amor. Aha. E kosnan ta klink bekend, no? Sí, e e historia aki ta un historia ku regularmente ta sosodé ora di bai ora di bai divorsiá. Lokual ku mi ta skucha, mi no mi no sa sigur ku mi a skuch'é bon, pasobra mi no mi no tin e detayesnan, pero lokual ku e señora ta bisa el a haña señalnan kaba ora e tabata na Kòrsou. Anto el a bin Hulanda separá un tempu. Anto ora ku ora ku nan a bolbe bai bèk huntu, e kosnan a bira pió, el a mira e ora ku ta e kosnan ta mas serio, anto di e señor a divorsiá. Tòg? Esei mi a komprondé? Mi a komprondé bon? Eksaktamente. Eigenlijk, bon bon mirá, na Kòrsou mi no tabata kasá. Mi na Kòrsou mi tabata den e relashon, Na Kòrsou mi a biba un temporada den un flat, despues mi a bai kai mama, mi a bai kas di mi mayornan, anto despues mi a bin Hulanda. Anto na Hulanda, ora ku nos a bai huntu ku otro bèk atrobe, E nanan m'a kasa. Anto ora ku m'a kasa, ku e kosnan, ne, e kosnan a bira pió gewoon riba e mesun, riba e mesun dia di kasamentu, keseinan. Ke men di, ku bo ta realisá ku e persona aki no ta kambia òf e no a kambia. Ami si a biba un bida mas rustig, pasobra ora ku m'a bini Hulanda, mi no a biba e bida di bai happy hour, mi no a biba bida di bai fiesta, nada di eseinan. Eigenlijk mi tabata bai fiesta ku mi, ku mi ex kasá, ke men di, Un no tabata ta ku mi ta tin un bida tampoko na Kòrsou ku mi ta ta bai fiesta aki aya ni nada di eseinan, mi so ke eseinan si. Ma komprendé. Pero awor, kiko tabata, manera bo a bisa awor ei, ora bo a kasa, kiko tabata bo promé eksperensia? Konta mi. Mi promé eksperensia tabata ta ku ora ku e persona a bin Hulanda, ami ku ta biba e bida rustig, e persona si no tin e bida rustig ei, el a bini gewoon ku su bida di manera e ta fe Kòrsou, anto ku ya wikènt e ke hasi tur e kosnan manera e kera, manera e tabata hasi na Kòrsou. Ke men di pone e trabou ta para riba djaweps atardi, djabièrnè kisas bo ta traha mitar dia, anto Djabièrnè bo ta bebe, bati bo kurpa, bo ta sali i pero bo nos ta biba na Hulanda, Hulanda ta grandi, bo por bai België, bo por bai Duitsland, bo por bai tur kaminda paresé bèk riba djaluna. Ok. Ta tin un lema, tabata tin un lema òf e lema tabata ta ku. Promé di yanüari ku durante aña mes mi ta yega kas mehinta òf den aprel mes, promé aprel mes mi ta yega kas mehinta. Ki ta para pa promé di yanüari? Ki ta para pa dianan di fiesta? Asina ta ku tabata tin un sírkulo di wikènt ta kuminsá por ta fe djaweps bai terminá te djaluna. Oké. Oké. Lokual ku lokual ku mi ta tende ta ku e persona ki no a kambia i lo bo ta ke p'e kambia. Korekto? Pasobra e bida ku Un el ta a biba asina, na Kòrsou si si un ta mentalmente asina ku e no a bini Hulanda i sa pa su mes ke ta kambia, ni maske kiko bo bis'el abo no por kambi'é. no. No, Pasobra esei un ta hende riba esei su ta mes bèrdat no ke ta men di. kambia. Un hende tin abo un hende no por kambia otro, ta e hende mester kambia. Ma mi ta komprendé esei ku bo ta tin señalnan, anto esei ta esaki ta algu ku mi ke bisa tur hende, hende muhé i hende hòmber no ta importá. Na e momento ku bo haña señal, lokal ku nos ta yama red flags, bo haña señal, tuma nan na serio. Pasobra si un hende bisa bo ta asina ki mi ta, keré. E no ta otro. Un hende ta e hende ku ne ta. E hende por disidí na adaptá, pero ora un hende adaptá pa abo, ta nifiká ku e hende aki ta forsando su mes pa hasi algu. Ke men di ora ku abo adaptá na un hende, anto esei ta un parti di kodependensia, ora abo adaptá na un hende pasobra di un manera òf otro bo ke tene algu huntu, bo no ke bo no ke laga lòs na algu, òf pasobra bo ta dependiente di hende òf pasobra bo ta kere ku abo por yuda e hende òf ta abo tin ku salba e hende su bida, e ora ei bo ta bai yega na kaminda ku bo ta bira kodependente. Anto den e kodependensia ei bo ta laga hopi kos pasa. No tin, no tin niun otro geluid aki den, pero oké. Bo ta laga hopi kos sosodé. Bo ta laga kos Bo ta laga kosnan sosodé ku ta fuera di bo. Kosnan ku abo laga nos pone pa bo prinsipio lo no ke, pero pa tene e lèim, pa tene e hende, bo ta hasié. Si mi ta komprondé serka bo, bo ta tin kaba señalnan ku e hende aki por ta agresivo, ku e hende aki por ta dring door su zin, ku e hende aki no ta respetá bo bo límitenan, bo grenzennan, e ta pasa over di bo grenzen. Manera bo ta bisa, ora mi bisa ami ke bai kas, e ta haña ku no ta ora di bai kas, dus abo tin ku hasi lokual ku e bisa. Anto esei e ta pasa door bini Hulanda kuné. Na Hulanda en bèrdat bo Exactamente. ta mas riba otro. Ora dor ku bo ta mas riba otro bo no tin e libertat di pafó, bo ta haña bo ku e clash ta bira mas grandi. Su preshon tambe ta mas grandi. Sigur un hende ku a kustumbrá. Hesus, Niki, Niki a kai afó mes Niki a mes. kai afó. Sí, Niki su geluid a kai afó. Sí. Mi ta ei Aki bek? nanan, sí, bo ta ei Niki bek, ta ei sí. bek. Sí. Ok. Ki bo bisa? Um, sí, una ma, un, te na unda bo sa atende? Ami a tende Niki, te kaminda Niki ta bisa ku um, na momento ku um, laga pasa e grens, anto ku e persona um, ta hasi sierto konduktanan, anto ku ora ku bo ta biba na Hulanda, ku bo ta riba otro, e persona um, ta bini ku e sistema di E ta Kòrsou, anto na manifestá. Kòrsou bo ta rondó di hende òf bo ta mas pafó. Sí, sí. Um, lokual ku ta un kos importante pa tur hende tene na kuenta, ku na un momento ku un hende ta pasa over di bo grens, over di bo límite, e hasiele un bia, bo bisele, hey, bo ta pasando over di mi límite, e hasiele dos bia, bo bis'é, hey, mi ta pasando over di mi límite, no ward'é hasié di tres bia. Pasobra e ta hasi tur e kos aki promé ku bo kasa. E ta hasi nan despues ku bo kasa, e ta hasi nan promé ku bo kasa. E informashon ei bo ta haña nan tur promé ku bo kasa. Kere mi pasobra mi sa. M'a kasa kuater bia. M'a divorsiá kuater bia. Ke mi Ke sa. menshonan e tema di divorsio ta un tema, ya, kuantu di nos nos no a pasa den. Sigur sigur. Anto wak nos ta papiando di divorsio, pero un relashon largu, di largu. largu tempu tambe, na e momento ku e bai fe otro, ku e kai fe otro, ta e mesun kos ku un divorsio. Pasobra kiko ta pasa bo ta drenta den un rouproses. Tur relashon ku bo kibra, asta ora ku bo kita hopi tempu for di un trabou, bo ta drenta den un rouproses. Anto esei hopi hende no ta komprendé dikon e nan ta bisa ora bo bo ta kasa ku un angel divorsiá for di un diabel. Pasobra ora ku e na e momento, sí, e momento ku bo ta bai divorsiá ei, tur hende ta den emoshon. Normalmente, pasobra nos bisa un riba shen no ta asina, dos riba shen podise no ta asina, pero e mayoria ta den emoshon, pasobra bo ta mira un kos ku bo a krea bai kibra, bai pèrdí. Bo ta mira un kos ku bo a krea òf ku bo a a ku bo tin un un espektativa di largu tempu kuné, e ta bai pèrdí. Nun hende no ta kasa pa divorsiá, Nun e no ta casa pa bisa, ey, bo sa ki ta pasa, mi ta kere keda na sinku aña casá, despues di sinku aña mi ta sigui, mi ta lego mas e cos ki sigui. No, tur e ta pa casa pa for life. A pesar di cu nos sa cu, ya, life, nada no tin un, nada no tin un, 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 un garantia. Pero toch bo ta casa cu e speransa, nan nos tin e speransa di ta un casamento for life. Bo ta, fe ora bo ta bay traha bo yunan den un matrimonio of den un relacion, Bo ta trahele pasobra bo ta traha un famia. Na e momento ku e famia kibra no ta importá ta ken a kibr'é, pasobra kaminda tin dos semper tin dos falta, no ta importá ken a kibr'é, ken a tuma e desishon pa par'é, tur hende ta den doló. Dus bo sa bo ta pasa den e parti promé ku bo ta rabiá pasobra e kos a bai robes òf e kos no a bai manera bo ke. Despues bo ta haña un tristesa pasobra e kos a kibra. Despues bo ta bira numb pasobra bo tin ku regla tur kos, tur kos tin ku sosodé. Bida ta sigui, muchanan tin ku bai skol, esaki tin ku sosodé, mi tin ku bai trata. Un siman bo por tuma di trabou libre pa bo yora bo bo doló. Despues bo tin ku sigui traha. Ki mende bo ta bira numb, bo ta bo ta bo ta manera berust den un kos, pero bo no a berust pasobra ki ora ku bo bira hende ku ora bo e sintimentunan t'ei ainda E no ta importá kua sintimentu, e por ta rabia, e por ta duele, e por ta stimashon ainda, kua sintimentu ku ta e tin influensha riba bo. Pues, ora ku bo pasa den tur eseinan, ta despues ora bo ta bai kai den e situashon di komprondé, aseptá, bon ya, tin hende ta aseptá, tin hende ku ta keda mira ei sin aseptá, tot de dood doet ons scheid, maar soms gaat de relatie ook dood, Esther. Es, no ta, no ta No ta no ta e e muhé òf e hòmber so ta ga dood òf e personanan, pasobra tin muhé ku muhé òf hòmber ku hòmber, no ta e persona so ta ga dood, sino e relashon tambe ta ga dood. Esei ta un kos ku George yega bisa mi. Anto mi a realisá ku en bèrdat e e relashon tambe por ga dood, e ta bloed dood. Pasobra si si un hende ta maltratá bo, ta kuantu maltrato bo por soportá? Correcto, en ta cult, en ta cultiva, e ta cultiva. No, anto ari e, e ta, e ta muri. E relacion ta muri. Correcto. Anto Correcto. ora cu, ora cu e relacion e muri, paki bo ta keda den dje? Esey tambe ta un scheid, esey, esey tambe ta un dood cu ta scheid. Kibé nos tin cu realisa cu si e cos ei no ta, no ta, no ta saludabel, e no ta gezond mas, un hende tin cu tuma e decision ei. Anto, awo nos yega na e parti caminda ku tin e muchanan. Kon ku bo scheid, di ki forma ku bo scheid, ki bon relashon bo keda kuné ora bo scheid, e muchanan ta de dupe. E muchanan ta sufri. No ta importá ku ken bo scheid, kon bo scheid, kuantu bo scheid, e muchanan ta sufri. Sí. Sí. Aunke, aunke bo bisa yunan, no, bo tin ku wak e banda positivo, awor aki bo tin dos kas, mama su kas, papa su kas, dos kas kaminda pa bo por bai. Pero Mama tòg. ku papa no ta huntu. Punt. Sí, Esei, esei. esei pa tur mucha, mama ku papa no ta huntu. Na e momento ku bo puntra kua mucha, e por ta un mucha di tres aña, e por ta un mucha di diesinku aña, e por ta un muhé òf un hòmber di trinta i piku aña. Si ami, mi mama ku mi tata divorsiá awor aki, e ta duel mi. E ta duel mi. Mi tin 54, of, of si mami ta 54 aña. Mi mama ku mi tata no por divorsiá, pasobra e ta duel mi. Ke men di unda ku bo pone, e muchanan ta pasa den un kos. Anto bo ta bisa, um, sí, bo tin dos kas, bo tin dos dit, bo tin dos dat, pero e alma di e kriatura, E deseo di e kriatura ta mi mama ku mi tata huntu. Sí. Bo por hasi Sí. damage control di ta bon ke tata. Bo por hasi damage control di ta bon ke mama. Bo por hasi damage control di laga nos pone hasi sierto kosnan tòg huntu ke mi laga nos bisa ora e e yu bin wòrdu hibá tresé para papia un ratu, lag'é konta kon a bai, esina pa e mira ku tin un harmonia. Pero su kurason ta hasi doló. Anto e ta bai sinti falta di e hende ku no ta den kas kuné. Sí. Ke men di, Promé ku bo kasa, bo tin ku realisá kiko ta pasa, foral si tin yu den e wega. Na e momento ku tin yu den e wega, bo tin ku realisá e kosnan aki hopi trempan, pasobra bo ta kasa ku un hende, òf sea pa bo bisa bo ta kasá, òf pa bo hasi e fiesta, òf pasobra bo tin tantu tempu kuné, òf Bon bo ke ta amiganan bo tur ta so. kasá. Bon ke ta bo Abdé? so. Bon ke ta Pipia. bo so, Sí, sí. sí. Pero Sí, e pasobra mi por deal señalnan ku ku bo a soledat. haña, sí, Sí. anto buska un manera pa bo deal kuné pasobra esei ta parti di abo. E hende ei no ta bai yende bashí tampoko. No. Dus ta bira hopi importante pa bo sa kiko bo ta hinka den kas òf kiko bo ta bai den kas kuné. Tin kosnan ku bo por negoshá riba dje i tin kosnan ku bo no por negoshá riba dje. Si bo ta bisa, por ehèmpel, ya tur pareha ta diskutí, awèl nos ta zundra, mi por biba ku zundra pero dal no, òf bo por bisa, wèl, sí, pero bai vreemd pa mi no ta un problema, bo por bisa, ya, ke ta bebe riba djabièrnè so, anto esei mi no ta wòri kuné, ta kosnan ku bo por negoshá. Pero si bebementu pa bo ta un problema grandi, bo no por negoshá e bebementu riba djabièrnè. No. Si un hòmber ta bebe bira agresivo òf un muhé ta bira bebe bira agresivo, bo no por negoshá riba e kos ei. No. Bo mester tin, bo mester tin promé ku bo drenta e matrimonio bo standpuntnan, esaki mi ke, esaki mi ta bai hasi, esaki ta importante pa mi. Anto bo ta chèk si eseinan ta klòp. Anto hopi biaha bo señalnan ta bini, hopi biaha no, tur biaha bo señalnan ta bini promé ku kasamentu. Awor, manera, manera Niki, Esther, Esther ta bisa, no? Yunan ke nan mama ku nan tata huntu. Klopt. Kon ta solushoná e issue ei? E issue ei no ta wòrdu solushoná. Punto. Ja. E issue ei no ta wòrdu solushoná. Punto. No bisa mi ku bo no ta traumatisá bo yu dor di dun'el algu òf dor di bis'el algu, pasobra e kinderziel ke su mama ku su tata huntu. P'esei mi a bisa bo por hasi damage control. Damage control di laga no di pa e mucha no sinti por ehèmpel rechaso, e no sinti el e chikitu, e no sinti ku ta su falta ku e relashon a kibra. Si bo por hasi esei p'e pa e no sinti ku ta su falta, E yu aki no ta bai karga e e peso di e divorsio. Pero falta lo e keda sinti semper di esun ku no t'ei. Komo sea. Ok. Awor Ruwenda, bolbiendo bek na Ruwenda, ora ora bo a disidí na divorsiá, no? Kon bo yu a tuma e desishon aki? Mi yu tabata ta tene ongeveer kuater aña i mei pa sinku aña. Sí. Anto ora ku mi a disidí pa divorsiá, nos a manera mi a kuminsá bisa den un parti di e kòmbersashon, na Hulanda nos ta den hulpverleningsland. Ke men di na momento ku mi a tuma e desishon pa divorsiá, ami a sinta na mesa ku mi ku mi pareha e e tempu ei, anto mi a mi a bisa el asin'aki, nos no por sigui asin'aki mas, anto mi no ke sigui asin'aki mas, anto komo ku mi a ser maltratá kaba, ke mende ku komo ku tabata tin e parti di violensia doméstiko aden, ora ku ami a bai dòkter, pasobra mi tabata sinti hopi doló di kabes keseinan, ora ku ami a bai dòkter, Dòkter di ku mi esaki e no ta mira lichamelijke schade serka mi ni nada di típiko nei. Het kan best zijn dat het een psychische schade is, pero nos nos ta bon pa bosan buska ayudo profesional. Anto ora ei nos dos a bai dòkter huntu. Dus ami promé mi a bai dòkter mi so, anto des ora mi a bai kas ku mi a splika e situashon keseinan ku ta mihó nos buska ayudo profesional. Mi ta kere pa e persona pa e pa e e e fingi ku e ke keda ku mi. El a bisa ok e ke ayudo profeshonal, anto nos a bai nos dòkter kas bèk, anto na nos dòkter kas nos dos a sinta papia huntu, a bin sali afó ku e ta e ta sufri tambe di un malesa króniko, ke mende ku e mester ta tin tratamentu. E dòkter di kas, mi dòkter di kas ta un tabata ta e momento un un meneer bieu, un hende hòmber bieu, pero ku hopi kontakto ku nos, ku a bisa mi esaki, Mevrouw sostené bo kasá. Anto einana e e parti wrong wrong ta bin paso tòg un wronge gevoel pasobra ya bo a pasa den e parti di e persona ki e ta in staat pa usa violencia e ta in staat e ta bira violento anto awor mi tin ku mi tin ku laga nos bisa sostené bo pasobra tin un tratamentu ta bini tambe no a base di e parti di dus di e adikshon òf di alkolismo so pero pa pa ku e e malesa króniko anto tabata ta bon dor di esei pa stòp di bebe tambe ke mende e persona tabata ta bisa mi ok mi ta willing pa stòp di bebe pasobra mi tin ku bai e tratamentu keseinan pero komo ku e kaminda ta asina difísil pa e e no por e no por a want'é, no por a hou e vol. Dus ongeacht ku nos a bai nos a bai purba un forma di tratamentu, einana e kosnan a pior empeorá pasobra pa su kurpa e ta sinti e parti di e e gana, e ta haña craving keseinan, anto dor ku e ta sinti e gana ke kosnan di usa bèk, e gana di bebe bèk keseinan, e ta verwaarloos e tratamentu ke konai. Ya, e, e, e problemanan tabata akumulá. Anto na momento ku Uri, abo ku ami ku ta su pareha, ku ta pará komo kontaktpersoon tambe na tur e instansianan, anto ku ta nèt kontrali, ta skapa mi ke skapa di e situashon, ta, ta divorsiá mi ke divorsiá, e no ta bai. Dus e, bo ta, bo, Uri, e kosnan ta bots, e no gewoon, e no ta bai. E persona e ora ei No ta e problema, por ta e malesa di adikshon so ta bira un problema. E ora ei mi sintimentunan tambe ta kuminsá bira otro. Ke men di e momentu ei mi tambe ta kuminsá sinti rabia, mi tambe ta kuminsá sinti, no, mi no mi no por ta den kas ku e persona aki, mi no por ta bou di mesun dak ku e persona aki. No ta e debilidat di adikshon so e ora ei. Ta binti kuater shete bo ta haña bo envolví kuné. Of bintikuater shete mi ta envolví kuné, anto mi tin ku sostené tambe. Anto einanan ta n'e momentu einanan ku e kos ta e kos ta bira difísil pa mi tambe, ami ta bisa mi mester a tuma e desishon ku no, asta hulpverleningsland ku ta Hulanda no ta yuda. I e konseho eigenlijk ku ami a haña ta buska un un ayuda serka un mediator. Anto a bai saka un mediator, anto e mediator aki ta abogado tambe, ke mende el a el a pone nos sinta na mesa huntu pa traha e plan pa e e ayudo pa e muchanan tambe, ke mende e ouderschapplan. Anto ya, e nanan mi a bisa, ok, mi ta hasi e parti di e mucha, pero mi no ke mas e parti di e hende muhé, mi no ke mas e parti di ku mi mester, mi no por biba den e mesun kas ku bo, ke mende aki nan fe awor aki kaba nos tin un problema pasobra Sea ta ami tin ku bai buska un kaminda pa mi bai ku mi yunan òf ta abo tin ku buska un kaminda pa bai. Anto e ora ei nos a haña ayudo di di un, bo por bisa un case manager, dus e mediator a bira abogado, e abogado a a pone riba papel e ora ei e partinan práktiko, anto ku e partinan finansiero, ku e partinan bo por bisa di inboedel, ke men di bo ta tin diferente leefgebieden ku bo mester a atendé kuné promé tòg ku yega te e e dia pa ku bo ta divorsiá kompletamente, pero entretantu e persona ta den kas serka bo, anto mester buska un kaminda pa e persona bai òf e persona tin di buska su kaminda di bai, anto ya e kosnan nos a nos a palabrá ku otro tende bo ta keda aki den nan un luna, anto Despues di un luna bo tin ku wak bo kaminda e bai, pero dor ku e persona su karakter ta tambe diagnostiká dor no di bebementu so òf adikshon so, narsístiko tambe, anto ta bini ku kada bes, kada bes, kada bes e tabata pasa e límite, pasobra ora e dia ta seka pa yega pa bai, anto bo no bo no haña un lugá pa bai ainda òf bo no tin un kaminda di bai ainda, siendo ku bo tin famia ku tur e konai ku por ta bo por bai seka dje, pero si e kosnan no ta palabrá tambe ku e personanan, bo ta riba kaya. Anto, ami ku ta den e posishon ku ta divorsiá mi ke divorsiá, Hopi duru, pero mi mester bisa, mi no ke mas tòg, anto mi mester bisa, kiko bo hasi ku mi no tin kunes òf ya, ku ta riba kaya bo ta, ta riba kaya bo ta. Mi no por hasi nada pa bo. Ke men di ami ta tin di pone duru ku awe si bo tin ku kue bo kosnan bai, en si bo no bai, e kos si ta bai por ta ku mi tin ku bèl polis, pasobra bo no por ta aki den nan mas. Bo no por ta aki na nan mas. Anto, asina el a, el a, el a bai si, e no a keda sin bai, pero e kos no a bai ku E no a cosa e no a bai na paz, e cosa e no a bai cu ya, cora bon, ta separa bo ta separa, e persona bo no kere mas den cas, ke men di e cosnan e tur a bai cu e problemanan cu e ta trece cune, cu e persona no ta apseta e parti ey tampoco. Na cuminsa, pa cuminsa, si bo ta papiando di un hende cu tin narcistische trekken of cu tin e, nan por nos malesa di narcismo, Bo tin un problema grandi enanan. Anto enana bo a haña pasobra pa bo ta codependent bo mester tin un narcista pa bo por ta codependent di dje. Pero caminda cu manera mi ta bolbe bisa atrobe e grensanan, e arts cu a duna bo e conseho di keda cune pa e tratamento, masha humano di su parti, pero e arts tambe a pasa over di bo grensanan. Pasobra el a bay duna bo un conseho cu tabata contra di locual cu abo tabata mira cu pa abo ta bon. Anto kiko ta pasa? P'esei bo ta bai haña, bo tambe ta kuminsá haña rabia despues, pasobra ora hende keda pasa over di bo grenzen, di bo mes bo ta bai siña a haña e nesesidat di defendé bo mes. Despues di haña e nesesidat di defendé bo mes, bo ta haña e nesesidat di ataká, pasobra ta keda pasa over di bo límite. Anto e kos ei ta keda trese ku kada bes di nobo bo ta bai konfrontá bo mes. Bo ta bai tin un doló kontra di bo mes, ke men di no ta e persona so ta kontra bo, bo mes ta bira kontra bo. Anto esei ta bai hasi ku bo ta bira, bo tambe por bai bira agresivo. Awo, Es, uhu. ma, sorry Niki, e mesun kos ku e dòkter a bisa Rowenda, e mesun kos tambe bo ta haña hopi bia, un pastor Ta blo ta keda focus conseha conseha si keda purba ban counseling ban kiko pero manera bo ta bisa bo bo ta pone bo mes atrobe na un di dos Bo ta lugar bo ta pone siendo bo mes disponibel pa bolbe haña sla. Bo ta pone bo mes disponibel pa wòrdu correcto abusá. Banda di correcto. esei, despues di esei, lokual ku m'a skucha awor ei ta ku nan a dun'el un tratamentu, anto pa e tratamentu e mester a stòp di bebe. Di un Sí, fout a hopi dis, grandi asina. sí. Pasobra n'e momento ku bo sa ku hende tin un adikshon, ku bo dun'é un tratamentu, anto e tratamentu ta bai ta kontradisí e bebementu, bo tin ku dun'el un un begeleiding tambe, un guia kontra di pa e adikshon. Pasobra e Correcto. bo bo no por ma bo no por Niki, bisa un pero hende mi ta bai Niki, Ujú. Niki tabata tini e kosnan ei también di tabata tini e parti médiko ku ta Ujú. e medisinanan ke eseinan, anto tabata tini e tratamentu. Anto na e tratamentu ta den na e tratamentu bo ta haña nos ta haña e bo ta haña e e e e ga e as tòg e as van vijf ku ta Ujú. diagnostiká kaminda ku a sali ku e persona ta narsístiko ke eseinan. Ujú. Anto Ami ku e persona a haña eigenlijk hopi opdrachten pa hasi, den sentido kasi praktikamente nos a haña asta opdrachten pa pleita tambe. Huiswerk ku bo ta bai kas kuné, pa bo atendé kuné, ku tur eseinan ku ta ta tabata ta parti di e e programa, no pa e persona stoi bebe so keseinan, pero ta ta parti di e plan di mediashon pa wak ku ey ke dos hendenan aki ku logra ku nan ta bai tòg bai sali afó òf nan nan por komuniká ku otro mas mihó kesei nan kisas nan lo no divorsiá. E kos si ta tabata tabata den e plan di e e abogado. P'esei mi a bisa na promé e abogado tabata promé un mediador, di mediador el a bira abogado. Anto e kos e e kosnan ku a wòrdu ingezet na mi ta yama nan riba leef kada leefgebied ku a wòrdu ingezet den e plan Tabata tini e parti ei tambe. Ke ben di, ento den e parti ei, ami si kada be tabata tin mi desishon, mi desishon no tabata tuma kaba a base di maltrato. Mi desishon tabata tuma a base di e persona aki, mi, mi, mi nivel di komuniká ta kompletamente otro, mi nivel di level up, kiko, kon mi ta mira bida ta kompletamente otro. Anto e kos ei bo por bisa, oh, Ruenda, bo no tabata sa na Kòrsou? Mi tabata sa na Kòrsou, pero mi ta un hende tambe, mi ta hopi humilde. Mi ta hopi humilde den sentido ku No ta paso por ta ami mi nivel ta hbo, mi no por papia ku un guy di LTS. Mi bisa asina. Pero tòg tin dado momento tin sierto temanan ku bo ta mira ku no, bo no bo no ta yega. E abo ta akinanan, bo no e persona ta te keda te kibounan, bo no e no ta yega ni akinan di bo. Sí, Anto anto abo e tin ku tio baha e ta un bai tiki. kansa bo, e ta bai kansa bo di Abo di tin ku keda baha un trèk, tiki. Anto bo di ta keda ba, trèk. bo ta ba, bo ta ba. Anto na momento ku bo ba bo ta bisa ok, e persona aki ta ok, ami tambe ta ok. Dus nos tur dos ta ok, nos ta ba, nos ta ye haña otro un kaminda. Nos ta haña otro, sea ta djabièrnè tardi na laman, kaminda ku nos ta landa, nos ta pasa dushi. Na Hulanda nos haña otro, na Hulanda bo tin park ke konai, bo tin boswandelingen, bo tin otro kos tambe ku bo ta, ku bo por disfrutá, ke mende ku bo ta deshogá bo mes, ku bo ta ontspan. Nos ta haña otro, ok, nos ta bai kas. Pero e problema ku e persona aki ku ami ta, mi ta keda te kinan si. Mi no, ami no por sigui mas, ami no por sigui, ami no por sigui. Anto bo ta, desde e momento bo mes ta mane, bo mes ta manda bo bou mane hoga bo mes. Mi sa ku Niki ta komprondé mi òf ta volg mi. Mi ta komprondé bo debidamente. Mi ta komprondé bo debidamente. E echo ku abo ta skohe pa laga nos yam'el anto, pasobra e ta sona, e ta sona, e no ta sona nèchi, pero abo ta skohe pa baha bo nivel. pa bo por deal ku e persona ta laga un hamber serka bo, ta laga un gap serka bo. Bo no ta ruina. Bo no ta ruina, pasobra abo ta funshoná riba un otro nivel, bo ta funshoná di un otro forma. E gap ei ta kansa bo, e gap ei ta wear bo out. E gap ei op gegeven moment bo no por karg'é mas. Anto E otro un parti ta caminda cu mane si ta laga nos bisa si ta ami ta ta den un caso si ami ta tin e caso aki lo mi a laga e meneer wordo opgenomen pa e parti di adiccion trata su malesa den e opname di manera cu mi bo tin un mijo beeld riba e adiccion pa bo por deal cu e malesa anto despues ta bay wak e relacion. Pasobra bo no por E traha no riba tabata adikshon, ke. relashon, malesa ku tur kos pareu. E hende Sí, ki tin anto ku e haña un part. stabilidat den su adikshon promé, deal ku su malesa simultaneamente, pero e parti di pareha bo no por ponele aden, pasobra e e e pareha mes, pasobra wak, bo ta eksigí kos di dje ku e no por duna bo. No, Será. Anto abo e ta kere parte tuma e e ta e no droga. tabata ke. Sí, bo ta E duna, no duna, tabata ke. duna, pero bo no ta haña nada. Bo no ta haña No, no, nada. no, Bo no no, ta, no, bo no, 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 bo no warda, por warda, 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 crece. warda. No bisa mi ke no tabata ke. E no Tin tabata kos ke ku nos hende a no bai, por. anto ami a, a of sí, por ta e no tabata por tampoco. Ruena, Paso e, Ruena, anto si un kiko hende por ami a konta te hasi? dies, si un hende por konta te dies, bo bisa 12, e no sa ki bo ta papiando di dje. Si un hende por konta te dies, bo bisa 12, e no sa ki bo ta papiando di dje. Bo bisa 15 pió. Abo si abo ta funshoná riba 20, e ta na dies, e komunikashon no ta yega. Un ta kestion ki no ke, podisé ta hasiendo hopi mas esfuerso ku abo. E hende ta hasiendo hopi mas esfuerso ku abo, pero ta dies ta su plafond. Te na el a yega. Anto abo ta papia 15 ku 20 ku 30. E no por. Un ta Sí, kestion anto di dor ke ku den ami. kaso ei. Ta kestion di no por. Mi ta Anto ora bo komprendé bo. realisa kende no por, pasobra bo ta kere ke no ke, Sigur dor di su trekenan, e hende ta bira agresivo, e no por bebe pasobra e tambe por pensa ku mi no ta yega e muhé aki, mi no ta yeg'é, e ta muchu grandi pa mi. Anto bo ta bira, bo ta bira ori too heavy to wear, too heavy to bear. Bo ta komprendé? Ke meni nos ta wak, nos ta wak hopi bia vanuit nos banda, pero hopi bia e hende ku bo ta bisa e ku bo ta tin ku level down pa bo pa e level up, Level down ta mas fácil ku level up. Pasobra abo de abo ta abo ta up level kaba. Ke men di e hende ei tin ku hasi hopi trabou, hopi duru pa yega na bo. Imaginá bo un hende ku ta train den gym, hende ki tin dies aña ta train den gym, bam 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 bam, diki, grandi, bam. Abo ta bini, bo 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 tin bo nunka bo hasi nada, ke men bo spirinan ta den koma. Ta duna ora ku e hende aki ta ta yega train dos ora train otro, abo na dies minüt bo a kima. Pero bo ke yega na dje, pero bo no por train mas ku dies minuut, bo bo no por. Bo ta komprende e e la e e grado di esfuerso ku bo tin ku hasi ora ku bo ta bou di nivel di un hende, anto esun riba dje ta ba pa yuda bo, je bo bo ta keda trèk anto abo ta kansa, pasobra bo ta keda trèk, trèk e no por bini, e no por yega di esun. Anto Ni kizak te ki kaminda mi wowonan a habri of kaminda eigenlijk e e Bo a marka strepi, bo a marka strepi. Kaminda eigenlijk e picture a bini pasobra a bira mas duidelijk pa mi tabata ta ku op gegeven moment e ora ei door ku oké e no ta ta ke e no tabata por ami a ami si tabata buska tur sorte ayudo pasobra ora ami tabata buska mane ami tabata sinti mane awel mi tin ku hasi mas mi tin mi no hasi sufisiente mi tin ku hasi mas Juist, anto mi a juist. bai ayu mi a buska tur sorte ayudo anto op gegeven moment mi tabata ta na ayudo laga nos bisa mi ta mi ta komo keriente mi ta keriente anto mi a bai na un instansia na De Hoop na De Hoop mi a bai na De Hoop anto mi ta tin laso ku De Hoop kaba pasobra mi tabata un persona ku a yega kore stage na De Hoop mi a yega traha via De Hoop ke mende mi tabata tin e lasonan kaba si pero e bia ki mi di mi ta bai komo kliente paso mi ta kasá di tal i tal mi ta bai komo kliente paso mi ta para komo kontaktpersoon pa tal i tal paso si e bisa mi e ke keda einanan nos a mi a bai pidi un rondleiding p'e wak ku tur e konai I ke bisa mi ke ke keda einan, nan ke bisa mi ku bo sa kiko Ruenda, mi ta willing pa bai e tratamentu. Ami ta para komo mama di su yu di mes, dus mi ta bisa esaki, mi ta sostené bo pasobra ta yega un dia bo tin ku bin kas weekend òf whatever. Dus ami a kuminsá bai e ambulante gesprekkennan pasobra e a bai e rondleiding si, pero no mi mira e inskribí pa nada. Pero ami a kuminsá bai e ambulante gesprekkennan, ami a kuminsá bai e e meetingnan ku otro muhénan ku ta pasando den mesun kos ke konai. Anto tabata tin un dia ku e e coach ku ami tabata tin ta bisa a mustra mi un un plachi kaminda e tabata tin manera un popchi ku tur e hilunan asina. E Sa e popchi palunan E ku marionet. Sí, si marionetnan. e hilunan Marionet. keseinan. Sí, Anto marionet. Despensa, ku ta Esther de Hoop ta un kaminda di afkik, un un afkikcenter. Pero ku Sí, ta Dorp de Hoop. afilia, ku ta ku ta riba base religioso. Sí. Nan Sí, tin anto e e ora achterstand ei, cristian. Sí. No, sigui Bruenda. sí, anto e ora ei e coach ta mustra mi, ta bisa mi esaki, sí, esaki ta bo pareha, anto esaki ta abo. Bo ta trek asin'aki, bo ta trek asin'aki, bo ta trek asin'aki, bo ta trek asin'aki, pero e tambe, kiko e tambe ta hasi? E tambe ta Na momento ku abo trek asina aki, el a kai asina aki, ki abo ta hasi? Abo ta piki. Dus e ta, mi tabata mira kon mi ta piki e bòternan, por ehèmpel di di serbes òf di di whisky, whatever, ke konai. Abo ta piki e bòternan, abo ta bai tira nan den kliko, boi kama, e kosnan ku bo ta haña boi kama, e atributonan, etsetera, etsetera. Ke men di kon abo ta ruim op e e kosnan, por ta pa bo muchanan no mira, por ta pa bo bisiñanan no mira, etcetera, etcetera. Anto e ora ei ami a bini mas clear bay cu ya, e cosa aki bera bo no ta keda hou e vol, e bida aki mi no ta keda hou e vol. Anto e No, ora abo ei tabata, pa mi bo tabata tabata ta. carga bo res, bo tabata carga di bo i di dje su responsabilidad. Dus Sí, bo anto tabata e ora ei kita, tabata. sí. E ora ei pa mi tabata ta cu no, abogado mester pone un paro door di bisa bai bai corte cu e situatie aki, bisa na corte pa kibra e cos aki pasobra hasta cu ami ta bezig ta bayendo begeleiding of haciendo tur soort cos mi no ta mira mi no ta mira un adelanto anto mi no ta mira cu e persona tin gana di coopera of cu por e por coopera anto asina ei Asta asina ei den e desishon di buska abogado, m'a bis'é esaki, e abogado di nos di esaki, nos bo sa bo keda ku e mesun abogado òf bo por haña un otro abogado, bo por buska un otro abogado, e ta buska un otro abogado. Anto m'a drai, m'a bis'é di un otro abogado, pasobra m'a haña serka un amistat nòmber di un otro abogado. Anto m'a drai m'a bis'é di e otro abogado, el a tuma e otro abogado, ami a keda ku e abogado muhé. Ora ku el a bai ku e otro abogado, e kos a bira kompletamente un otro esenario serka e otro abogado. Anto. Ami akinanan, ami aki bandanan tabata kla ku mi abogado kaba, so mi abogado pone tur kos riba papel pa divorsiá Christina. Anto einan e rankamentu a bini, e trekmentu manera e marionet a bini pasobra mas duidelijk pasobra e wou meneer ta aya bandanan ta bisa no mi no ke divorsiá. Ok, Mi no ta mi no ta divorsiá. Awor kos ta bay bira interesante pasobra homber ke divorsiá, muhé ke divorsiá of of homber ke divorsiá, muhé no ke divorsiá ke men e bo por bolta e tur dos banda. Anto ta kiko ta bay pasa awor? Shownan nos ta bay kumpli ku nos sponsornan anto un bes nos ta bek. Nos kit pasobra awor ko ta ban sinta. Esun ke, esun un ke, awor ta kiko awor? Un bes nos ta bek. El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botanicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Mijn naam is Igor Kanister. Ik ben mede-eigenaar van het bedrijf Green Hot Energy. Met inmiddels 7 jaar ervaring in de verwarming en koeltechniek ben ik onlangs in contact gekomen met een producent van een revolutionair combi-cv-ketel. Door middel van elektrolyse produceert deze combi-cv-ketel zijn eigen waterstof. Met dit systeem kan men al heel snel tot 30% besparen. De overheid heeft diverse vormen van financiële ondersteuning om de overstap op dit systeem te kunnen maken. Zoals de duurzaamheidslening. De leningstermijnen zijn lager dan de huidige energiekosten. De benodigde energie kan worden verkregen uit de opbrengst van zonnepanelen. Voor meer informatie ga naar onze website www.greenhotenergy.nl. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. After some disinfection, our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, St. Martin, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, and more. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or email us on info at 5999cargo.nl. 5999 Cargo, for all your cargo needs. Sí, Shona, nos ta bek, nos ta bek, nos a kaba di kumpli ku nos sponsornan. Danki un bia mas pa bosnan, tur nos sponsornan ku ta kere ful ful den Pika Pika Talk Show. Mi kier a bai un tiki tiki den den nos commentsnan, pasobra tin un par interesante kaminda, warda mi, Curiel, Curiel ta papia, pro, pero promé ku e hòmber haña e karta, ta hopi kos, ta hopi kos mester wòrdu hasí promé, vooral ora bo no tin kontakto ku e hòmber. I aki na NL nan ta sak'é asta den un spesial le krant pa e hòmber por reageer. Dor di ku e hòmber no tabata biba na Hulanda i despues di bepaalde tijd bo ta haña ña bo asta karta pa buta bo firma definitif abou. Ja, ta klop, ta klop Gilka. I asta den den mi kaso Un un bai ni un korant ni nada, ta hues mes a bira firma a kaba un kuenta, a kaba un kuenta. Anto un otro kos ku mi ta haña masha masha importante kaminda Gilka Curiel ta bisa paso e pareha no tabata den un situashon pa tuma ningun sorto di desishon i komo muhé i ku yu mester para steady i tuma desishonnan final. Ningun hende ta casa pa divorcia y vooral si bo ta gelovig y tussen tussen haakjes mi kier men nep gelovig. Ja, atrobe bo ta haña en berdad cu ora cu bo ta un bo ta asisti un iglesia, bo ta bo ta cristian anto Atrobe bo ta ketu bai, ketu bai ta tuma, ta tuma, ta tuma, pero e persona no ta cambia. Anto abo ta ketu bai, ta soporta, ta hila, ta ta purba, ta bo so ta purba di scapa un cos cu, un barco cu a zink caba. Awel, ya, Niki. Nos t'ei. Teo, nos tambe t'ei. Kon ta? Bendishon. Un pregunta pa e jefrou ku ta a kore ku su vriend, ku e vriend tabata un miyonario, lo e kore kuné tambe? Rowenda, si si bo si bo ex kasá tabata miyonario, Mi ex lo bo kasá ta kore? milionario. Mi ex kasá ta milionario. Ok, pero ya, Theo, sen, sen no ta tur kos, eh? Mi ex kasá ta milionario, pero apesar ku e ta milionario esei no ta nifiká si ku e e miyonnan ta garantia pa mi pa mi safety, hè? Pa mi E, veiligheid. e, e, e miyonnan ta wanta Korekto. sla. No! E Anto ku tur miyonnan ta esei tuma bo por a gòlpi. pa, pa, No. No, anto bo, bo, bo No. por a, bo por a paga security guard tampoco. Luigina, mi amor. Sí. No, bo a Sí. scoge, bo a Mi ex scoge casá ta sabi. millonario cu no por yega na su millonnan pasobra e problema di adiccion ta un problema cu no ta tur ora bo por yega na bo millonnan tampoco e ora ey. Dado momento bo ta haña bo ta geef cosnan uit handen cu bo no ta yega na bo millonnan pero den e caso cu e meneer e loke cu e meneer a puntra ey e meneer Theo loke cu el a puntra E, e, e contesta di mi ta cu ami tin cu scoge pa mi seguridad. Mi no tin cu scoge pa placa. Exactamente. Hopi bia hende ta kere, anto hopi bia hende ta kere, um, y sigur hendenan cu tin, laga nos bisa cu tin sèn of ta bini di un cierto famia, nan ta kere cu um, esey ta sòru pa nan por tin un hende den nan gara. Pero si un muhé òf un hòmber, kual sea, si e tin sufisiente balor propio, si e tin sufisiente forsa propio pa disidí pa su mes, pa skohe pa su mes, e ta bira difísil pa bo tene ku plaka òf ku beloftes, promesanan falsu, e no ta bai. Ta yega un kaminda ku un hende ta bisa te aki i no mas. Anto, bo por keda purba, pero si e hende bisa ta kla, ta kla. Anto den e kaso aki mi ta kere pa Ruwenda el a skohe pa su safety, pa su pas mental, pa su yunan pa e tin un bida, pasobra si bo tin un hende ku ta narsista, e ta drogadikto, alkoholista etcetera, e ta bo no tin bida, bo kalidat di bida no bo no tine, bo no tin bida. Anto pa bo skohe pa bida den tur sentido di palabra bo ta laga miyon ku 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 tur asina bai. E por tin kiko ku neke, pero abo komo hende, bo balor propio ta muchu mas ku tur eseinan. Niun miyon por kob, no por kumpra hende. Niun miyon no por kumpra amor. Niun miyon no por kumpra fas, trankilidat. Niun miyon no por kumpra nada. Mi, mi ta kere ku bo a skohe pasobra pa abo esei tabata bo límite. Ok. Awor Niki nos a keda, prome ku nos a bai nos reklama, si e hòmber ke divorsiá awo òf nèt andersom, e muhé ke divorsiá, kiko awo? Kon bo ta prepará bo mes mental? E por bira un un strijd largu, pero e por bira un strijd kòrtiku tambe, pasobra si bo duna, si akinanan tambe tin e kos inanan ku si bo por prueba ku di tur forma bo a hasi bo bèst, anto e persona aki ta ta abusá bo, e ta ku bo no por mas, ku e e e e matrimonio no ta funshoná mas, nan ta divorsiá bo. E por bini, e por bo por divorsiá di un banda so. E ta posibel. Pero lokual ku e ta trese kuné, si bo bai e streit ei an ku un hende no ke divorsiá, pa kual motibu kuné ta, bo ta bo ta drenta den un situashon di hopi strès. Pasobra bo no tin niun siguridat ke mende konstantemente bo ta bezig ta warda kiko ta bai Bo ta pasa. den lucha, Bo ta lucha, den lucha. Sí, bo ta den lucha, pero bo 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 ta den espe bo ta den konstantemente un espera pasobra bo ta insigur ke mende e e e suela bou di bo pia ta ta tambaleá ta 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 intrankil e ta e ta moli. Pasobra un ora pa otro bo ta sink pasobra e kos ei ta hasi hopi ku bo mentalmente e ta hasi hopi ku bo geestelijk anto di mes físikamente tambe pero na e momento ku e hende no ke anto abo si ke pero e no ta bai e no ta bai pa pa ken ta gana òf ken ta pèrdè pasobra den e kaso aki tur hende ta pèrdè so tur ta pèrdè dos so tin te ora ku bosnan rekuperá anto den bo kaso bo a rekuperá hañando bo bo libertat bo pas mental bo por a sigui krese bo por a go on e momento ei ta un momento ku tur hende ta pèrdè. Mhm, mhm. Ok. Ok. Awo akinana mane Belioso ta bisa, bo ta kere ku un hende di universidat por tin un relashon ku un LVB'er. Louvier, si. Si, un LVB'er ku un hende di universidat, ami ta por ultimo hende ku ta bisa bo no. Tur hende por tin relashon ku tur hende, pero den ki forma bo ta tene relashon? Bo ta bai tin un relashon di guia? Bo ta bai tin un relashon di mama ku yu? Bo ta, pasobra bo ta keda, bo ta keda ku lokual ku bo a bisa awor ei, un ku por konta te trinta, otro ku por konta te dies. E gap ei ta grandi, e gap ei ta ferfelu. Depende ki, den ki estado abo ta. Pasobra si abo ta tin nesesidat di di tin di di ta guia di un hende, anto ta ta un problema pa bo komo universidad bo ta bo ta drai ku un un LVB'er. Pero si bo ke un un relashon pareu, Esei e ta bira difísil. Pa mi no bisa imposibel, e ta bira difísil. Pero tene kuenta ku un hende ku a kaba LTS òf un hende ku a kaba MTS no ta nifiká ku e ta ménos sabí ku un hende ku tin universiteit. Tene kuenta ku esei. Un LVB'er ta un otro un kos. Un LVB'er ta, ta, laga nos bisa, su IQ no ta Laga nos bisa optimal of no ta no ta riba no ta riba segun mi ochenta of riba riba setenta segun mi ta mi no ta mi no ta mi no no pel mi ta ni op ma in ieder geval Bo un sa ki ta LVB'er bo no por compar'é cu un hende cu nos bisa a caba un M LB LTS of MTS esey no ta nifica cu un hende cu a caba LTS so no ta nifica cu ta bobo e ta of cu e no por pensa tin hende cu tin LTS pero cu a grade nan op durante di bida ku nan ta para nos bisa ku a denkniveau hopi mas haltu ku e skol ku nan a kaba. E skol no ta defini bo. No, Bo korekto. eksperensia i lokual ku abo mes a sigui buska den bida ta defini bo. No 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 bo skol. Pasobra un hende por ta un LTS'er pero ku un mente asina habrí ku el a krese asina tantu den otro ramonan un hende ku a bai siña podisé laga nos bisa metafísika ku e por kombersá ku bo riba un nivel ku bo no por imaginá bo ku ta LTS so el a kaba pasobra e ta un hende tékniko. Anto nos tin ku nos tin ku nos tin ku kita for di otro e inteligensia teorétiko ku e inteligensia komo ta yam'e? Sosial, sosial. Sosial. Sosial, emoshonal. Emoshonal, bo tin ku kita e kosnan ei fo'i otro. Pasobra teoria no ta tur kos. Ja. Mhm. Bo sa ki ta Sí. pasa, Niki? Ku ami ta bisa esaki ku e parti di estudio, skol, e parti ei ta un parti chikitu den un hende su realidat di bida. Pero bo tin e parti kaminda ku ora ku bosan ta komuniká, bosan ta buska kisas kosnan komun ku otro. Anto mester tin e parti kaminda ta respetá loke ku no tin komun ku otro. Anto tin hende tambe, manera ami ta bisa den ami su kaso, e persona gewoon ta tin kort lontje pa hopi kos, hopi frustrashon, kosnan ku e ora ei ni ami ni maske kiko mi hasi, ami no por bai, no ta esei no ta ami su tarea por ta pa mishi ku e kosnan. E kosnan Bo ei ta ta su kosnan. kasá, bo ta su, bo ta su, bo ta su kasá, bo ta su terapeut. Sí, ke men di, an, an, mi por ta, mi por skucha, mi por skucha, Sí, mi pero bo por, no ta su mi por, terapeut. Mi por skucha, anto mi por asta mi ta bisa esaki komo hende muhé bo tin un parti di afekshon kaminda ku bo ta duna afekshon, bo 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 ta duna bo body language òf bo bo manera bo lenguahe di amor manera nan ta bisa ta pone ku por ta bo ta papia ku e persona ku eseinan pero ta yega un momento kaminda ku e persona mes mester zoek het maar lekker zelf uit. Anto e kos ei ami no sa, no tin edat p'e. Ke mende ku sierto ora ku bo a drenta den e relashon yòn, ora bo drenta den e relashon yòn, e persona na yòn e no a haña e oportunidat òf e no por, ta yega un momentu ku e por òf ta yega un momentu ku nunka mas le no ta bai pensa tòg pa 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 bisa esaki laga mi bai mishi ku e doló ei. Pa mi yega na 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 e kern dje doló ei ku esei ta bira ku e ayudo riba e parti di e kort lontje por ehèmpel. Anto e rei tur loke ku ta estudio òf LTS òf ku ta otro kos ku no ta riba e mesun nivel mes, Tur eseinan ta tin ku para un banda un E rato, koe no tin pasobra niks te eseinan no maken. ta importante. Sí, Esei nan no no tin tin niks niks te te maken, nan maken. no ta importante No, mes. e tin Sí. te maken ku e trauma ku e persona tin ku tin ku wòrdu opgelost pa e persona por sigui. Anto esei, miyonario, pober, blanku, pretu, shinishi, blou, hbo'er, universitair, lbo'er, L, tur hende tin ku deal ku nan traumanan. Pasobra si bo no deal ku bo traumanan, nan ta keda persiguí bo. Esei ta masha simpel. Ke men no ta importá den ki posishon bo ta den bida, no ta importá den ki tempu bo ta den bida, lokual ku a pasa den bo pasado ku ta ku ta persiguí bo ainda, bo tin ku deal ku nan. Pasobra kòrtlòntje kòmt ergens vandaan. Adikshon kòmt ergens vandaan. E echo ku e tin e e kodependensia di abo tambe kòmt ergens vandaan. Ke men tur eseinan ta bini di un kaminda. Si bo no deal ku nan, bo ta keda pegá den nan. Asina simpel e ta. Ami por ehempel ta bini di un mama ku tata ku ta kasá, anto e kos ei pa mi ta hoog aanzien, ke men di ami no tabata ta ke ta tin un relashon te kaminda ku ami por a yega ni na te pa mi bai kasa, te pa mi bai divorsiá por ehempel, ami no ta ke ta tin un relashon asina, pero uiteindelijk oke el soy a skohe a sosodé asina, pero e tabata ta hopi difísil pa mi si, pa mi mes apseptá di mi Bo mes gulia e ora pochi. ei. Sí, e no ta, anto mi Sí. no, ami no ta ni mir'ele como ma, ma faya, ami a mir'ele hasta mas, mas leu que esei, ami a mir'ele como, bo, uh, bo a mira Ruenda, bo ta bini fe un cas caminda, bo mama cu bo tata ta nechi casá, pasobra ta asina mi a tende tambe den mi omgeving, hè, uh, bo mama cu Sí. bo tata ta nechi casá, Nechi mi mama casá. cu mi tata ta e ehempel di e matrimonio, of uh, e, e, no e Sí. matrimonio, pero e dia di casamentu di mas nechi di nan bida, Anto mi ta kere tambe, pasobra mi no mi no ta ta tei, mi no a nanse di ei, pero dor di tur e verhaalnan der omheen, tur e amistatnan, sociaal contactnan di mi mayornan, te ainda nan ta remarca riba Facebook, anto mi ta haña great pa mi mayornan, pasobra ta nan, esei ta nan parti di nan bida, kon bunita e casamentu tabata ta, of e dia di casamentu ei, kon e fiesta, e grandesa di e fiesta tabata ta, kon, laga nos bisa, Ya, ki mi tin, ki mas mi por agregá? E, e kos si tabata basá manera e E ta sprookjes kasi huwelijk dan. mágiko, e ta mágiko, sí. Sí. E henter e entourage, e fiesta, e, e, e paña, tur e kosnan. Anto, tabata ta den un temporada, dus a mananse na shete un, ke men di e temporada di e libertat, di flower power, e, anto e, bo ta bisa esaki ki, e historia ku bo tin tras di bo, ku bo ta karga kuné keseinan, Tambe ta pone ku abo tambe ke yega na un un bepaalde standaard. Anto dor ku esei no a bai asina of e no a logra asina, ora ku ama bai bek na ami su mes anto, na den den mi mes anto, m'a kai asta bo por bisa e ora den un un pida depreshon, anto despues el a bira por ta mas erg pasobra m'a keda verwijt mi mes. Ja. Ja, klopt. Sí, esei ta e motibu Klopt. tambe ku bo tabata hasi tur bo posibel, abo tabata bai un begeleiding, abo tabata buska kosnan, abo tabata buska tur informashon kon pa yud'é pa bo no faya, pa bo no kai den e no ta kasá, pa bo no ta esun ku a a daña e famia, pa bo no ta esun ku no a hasi e kos ku no ta nèchi. Anto hopi bia nos ta tene n'e kosnan ei Pardon, nos ta tene e kosnan ei, anto keda hinka nos mes den e situashon. Nos tin ku realisá ku nada no tin un nifikashon te ora nos dun'é un nifikashon. Pa mi duna un ehèmpel, si mi bisa bo blu bla, e koi ta bisa bo algu? E por ofendé bo? No tòg? Pero ora ku mi spreek af ku bo ku ora mi bisa blu bla ta nifiká ku mi ta rabiá, ora mi bisa blu bla bo sa ku mi ta rabiá. Pero si mi no bisa bo esei, bo no sa. Ke men di tur kos ku nos duna nifikashon, esei ta bai konta pa nos. Ke men di si nos mester pone nifikashon ku kasamentu ta esei ta e e ideal, e ora di bo ta nètjes, e ora di bo ta desente, e ora di bo Sente, hasi e for, kos bon, sí, sí, e ora di sí. bo ta konta, e ora di bo ta un señora, anto di bo ta bai pone Korekto. tur kos pa esei ta dilanti. Bo ta tuma sla, bo ta pasa chambonada, bo ta aseptá, bo ta bringa, bo ta yuda, bo ta keda purba, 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 Lapi, lapi, till you lapi. drop. Sí. Pasobra bo ke voldoen na un sierto ideal, tur hende ke belong somewhere. Anto si den bo famia divorcio ta un problema, Divorcio ta un cos grandi. E, e no, el a divorcia. Ay Dios, tata, no, e coi sin bo pasa mi. Bo ta keda hinca bo curpa den e cos ey. Anto e coi ta conta pa hopi hende di nos. Hopi hende di nos cu a biba e e e e e e kasamentu mágiko di mayornan sin sa ku nan tambe ta tin nan kosnan. Anto ántes hopi hende tabata wanta hopi mas kos, skonde hopi mas kos, tuma hopi mas kos pa hopi diferente motibu ku nos no tin awor aki. Sigur na Hulanda kaminda ku bo ta bai tuma kiko ku bo ke unda ku bo ke. Ke men di, ora ku nos mira e kasamentu ideal di ántes, bo no sa ke a pasa den kamber. Bo no sa, bo sa kuantu matrimonio tin ku ta masha bunita mes, nan ta setenta aña kasá, nan ta sinkuenta aña kasá, nan ta sesenta aña kasá, Bo ora ku sa e kuantu mener, kos. ora e mener dal abou muri ta sali tres, kuater yu djaya banda ku nunka no ta sai dje òf e señora ta sai dje pero nunka e yunan ta sai dje, pasobra nos ta bon kasá, nos a semper a biba ku pas ku otro. Tur e kosnan ei. Anto awor aki hendenan ta asept'é mas. E No. muhernan ta bisa, Ey, wara, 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 mi mes ta traha mi sèn, mi mes ta studia, mi mes ta sa aki. No, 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 mi no mester tuma e kos aki. Nos ta papia tur dia over di amor propio, balor propio, tal propio, tur e propiedatnan ei. Ke mende tur muher awor aki ta disidí pa nan mes ku nan por sigui òf nan no ta sigui. Tur muher ta bai un seminario bai siña ku tende e kos aki ta bon òf e kos aki ta malu. Kada hende ta skohe diferente awendia i nos tin e e posibilidat pa skohe diferente awendia. Anto ta kosnan ku ántes no tabata por pasobra si e e señora ta na kas e ta e no ta el aña sinku seis shete ocho nuebe binti yu E bo sali bai tra, e bo bisa awe mi ta Fuera. kue mi binti yunan pone riba mi lomba of laga nos bisa mi dies yunan, diesdos yunan, mi ta bini di famia di diesdos yu, mi diesdos yunan riba mi lomba, bai buska un kas. Awor ki bo ta kue esun yu ku bo tin bai bo brasa, e otro bai otro brasa, bo ta sali bai, bai blijf van mijn despues di tres luna bo tin un kas, despues di seis luna bo tin un kas. Bo ta kuminsa bo bida, Korekto. bo ta haña weet ik veel, uitkering, whatever, bida ta sigui. Antes nos no tabata tin e kos ei. Na Kòrsou sigur ku no, òf na Antias, wherever, no ta tin e kosnan ei. Ke mende bo tin ku keda tu chambuká, tuma, aseptá numa. Pasobra Anto pa tene pas. bèrgwensa, pa Anto pa bèrgwensa. bèrgwensa. Pa Anto bèrgwensa, bo kiko? por a Ban tene e hòmber. bèrgwensa yuda bo? Sí, Sí, e pero bèrgwensa ta bo yuda bo. por a tene hòmber, e hòmber bai. Pasobra mi ke tene sikiera mi mes, pasobra along the way bo ta pèrdè bo mes. Korekto. Anto ta hopi importante pa nos tene kuenta, p'esei mi ta bisa atrobe, promé ku bo drenta e matrimonio, tene kuenta ku lokual bo ta mira, tene kuenta ku red flags. Pasobra ora bo ta den dje kaba, bo tin ku sali un dia, pasobra bo no ta bai keda want'é. Ok. Ok, Luigina ta bisa, Ami konosé parehanan tantu aña kasá, pero tur dos ta kòrta oreya di otro. Mihó nan kuminsá polimerí relasi Poliamorí, i tur, poliamorí. sí, ya tur hende ta felis. Sí, Los kua, anto mi ke felices mi, los cuatros. Sí, awor mi ta, sí, mi ta manera ko, Maul. Luigina, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Pasobra pa nos ta hasiel komo pantomina, skondé Laga nos bisa, Ey, tende, e kos aki bo ta yando di menos e ka bo, mi ta yando di mas e ka dje, abo tambe, esei tambe, laga nos ta felis esos kuatros. Anto rei kuenta kaba, anto no tin problema mas. Pero no ta bergwensa, no hende mester sa ki tur e kosnan ei. Anto nos tin ku kuminsá komprondé ku nos tin ku traha sierto afspraken ku otro pa ta den un relashon i den un matrimonio. Relashon ku matrimonio pa mi ta e mesun kos. Pa nos ta den un relashon i den un matrimonio. Bo mester tin afspraken traha ku otro, anto basá riba e afsprakennan ei bo ta sigui bo bida, bo ta hasi bo bida. I na e momento ku bo sali fecha afspraken anto relashon bo a faya. Pero esei no ta nifiká ku, manera mi a yega di bisa mas bia, nos nos no ta un nos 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 ta mammals. Anto komo mammals nos no ta monógamo. No. Esei ta un otro un kaso, pasobra e kaso di Ruwenda ta e echo ku ta tin otro kosnan den spel, manera ta bisa no ta tin baimenti vreemd ku desena nan tabata tur ora huntu, pero tabata mas e karakter di su pareha. Anto Korekto, den e e ora bo bebementu. bai mira mas leu, si e karakter di su pareha, e bebementu, e e e e e narsismo, e tur esei ta kai den e karakter. E narsismo, e e e drogadikshon, e tur eseinan. Anto e nivel di komunikashon ku tabatin un gap ku ta pone ku boso no ta yega na otro fásil. Anto op gegeven moment it wears you out. Pero awor mi ta yega na e punto, mi ta yega na e punto kaminda ku e persona no kier a, no kier a divorsiá tòg, ma konta e parti tòg. Korekto, sí, Anto korekto. ora ku e persona no kier divorsiá, dado momento bo ke sigui ku bo bida tòg. So, Sí, si ne ba koe, kies si pa ne bo koe ta mes. bay bira, sí, si ne koe ta bay bira letterlijk e, e scheiden van tafel en bed 5 aña ku Hulanda ta hanteer, pero awor aki mi kier sa Hulanda a kita e kos ei. La kite. Segun ami, bo no mester ta 5 aña largu mas si separá di mesa ku kama. Pero dado momento bo ke sigui ku bo bida, anto ora ku bo prepará ku bo ke sigui ku bo bida, si bo no ta kla pa un otro relashon mes, un opshon mas fásil tin ora ta, awel, bo ta kuminsá un otro relashon. E ta bira un patronchi. Dispensa. E ta bira un patronchi kaminda ku bo ke mustra e persona duidelijk, bo ta bisa e persona ku boka duidelijk no, bo ta mustr'é ku e divorsio no, anto e persona no ke komprondé, e no ke aseptá, anto bo ta mustr'é e ora ei ku wak, ami ta sigui mi bida ku otro hende mes, whatever. Anto kiko ta pasa? E nana e persona tambe, e kos ei ta trigger un hende, ku un hende ta bira loko mes. Dus den un relashon, Pasobra un ta pareha, realisá ku echt el a pèrdè bo. E por bira loko mes e ora ei, pasobra e ta bisa ki awor e awor ki e hende ki ta e hende ki ta huntu ku e persona ki, anto jaloersheid ta bira pió. Jaloersheid e ora ei den hendenan ku ta narcismo, mi ta kere, ta bira kasi manera un kos psicópata. Dus e picture ta kambia. Pasobra si bo no hasi algu, keda sin hasi nada tambe no ta yuda, pero Opshon. den mi kaso mi ta bisa ku ami no a bai un instansia, ami no a bai blijf van mijn lijf huis ke konai si, mi no a hui ni nada di esei. Mi tabata bai serka amiga constant. Mi tabata bai serka famia. Pero kada bes bo ta bin kas bèk. I mi a bisa mi no ta sali for di e kas, m'a keda den e kas ku mi yunan, so mi no tabata ke laga mi yunan sali for di e ambiente di skol. Mi tabata ke pa mi yunan bai e mesun skol ku nan tata bai, mi no ker a kita nan for skol. I tene na stabilidat. Sí, De, anto de parti ei, sí. E ora ei mi dado momento mi abogado a hak de knoop door, a bisa ku nos ta bai hoger beroep. Mi abogado, nos a pidi abogado pa nos a pidi den rechtszaak pa kon ta bisa? Ki stop e matrimonio anto. Anto ora ei Pa zet e divorsio door. Sí. Zet e divorsio door, sí. Anto e contrapartij a bini ku kosnan manera alimentashon, ku etcetera, etcetera. Dus ta a bin ku yen a hinka argumento pa stop e divorsio, eh. Anto nos mester a bai hoger beroep. Anto nos a bai hoger beroep, e divorsio nos a separá, na hoger beroep nos a separá, e tur e argumentonan ku a bin aserka di alimentashon, ku tipo kosnan di mes mester atras sierto palabrashon ku nan over di kosnan. Anto e ora ei m'a separá. M'a separá. Pero entre tantu, ora ku m'a separá, m'a sali na estado di un otro persona, sí. M'a sali na estado di un otro persona, m'a drenta un otro relashon. E relashon ei no a dura mas largu, pero ja, e tabata gedoemd om te mislukken eigenlijk. So, ja, bueno, bo ta den un posishon kaba ku ta vulnerabel. Ora bo bai den un otro, un ta halleluja. Anto, e ora ei, sí, tabata ta hopi duidelijk ku awor mi no ke mas, ke men di m'a divorsiá aki nana, mi no ke un relashon mas, ke men di mi ta kla ku relashon. Anto, asina ei m'a bin keda gewoon un par di tempu mi so ku mi yunan numa. M'a keda den mi kas, sí, dus mi no a pèrdè mi kas, mi no a sali for mi omgeving, m'a keda eigenlijk bo bisa den biba den mesun stad ku mi ta biba, ke na, anto e mi ex kasá a skohe ku e ta bai biba Kòrsou, el a bai biba Kòrsou. El a laga nos, bo bisa, el a laga nos na pas tambe, pasobra e no a stroba nos biba mas tampoko, ni e no a stroba nos mas. No a tuma kontakto mas tampoko. Awor, Ruenda, E no tin kontakto ku mucha mas. E no tin kontakto ku mucha No, e no a tene su mes na e ouderschapplan. Dus e ouderschapplan tabata traha basá pa Hulanda. E no ta basá pa un kontakto di entre Kòrsou ku Hulanda. Loke ku tabata tin den dje entre Kòrsou ku Hulanda ta, si tabata tin ku si teniendo kuenta ku si akaso esun ta biba kinana, esun ta biba ayanana, pa vakantie, pa palabrashon tokante vakantie ke sena. Pero ja, e kosnan no a resultá paso e persona ku no a tene kontakto mas. I Mi yu awor aki ta hopi grandi kaba, mi yu tin ta bai hasi dieshete aña, mi yu a a mi yu a pone den su mente ku e tin su famianan, e tin su tata, e e e e tin su um um ban bisa su beeldvorming di loke nan ke ta kòrda ku ta bon keseinan, anto e tin su beeldvorming ku m'a biba na Hulanda ku mi mama, mi mama a lucha pa mi keseinan, anto Ora ku mi dia mi bai Kòrsou un dia ku fakansi keseinan, ora dia mi disidí ku mi ke bai Kòrsou mi ta mi ta deal ku e parti ei. Esei ta esei ta e parti di e komo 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 yu. Okay. Awo Ruenda kiko kiko a duel bo mas tantu? Bo bo pa promé pareha òf bo di dos? Bisa, bisa Rita eerlijk, di e parti di, di e parti di e prome relashon ku mi ta ta tini, esei bo ta mas yòn, dor ku bo ta mas yòn bo ta mira bida kompletamente otro tambe, ami ta ta mira bida kompletamente otro, bo bisa por ta ku vlindertjes in de buik e konai, pero Te ora, te ora ku abeha a bin, abeha afrikano, tur vlinder a Hois. No, pero mi ta, loke ku mi ta bisa ta ku ora ku bo ta mas, ora ku bo, ora ku mi ta mas yong òf ora ku un hende ta mas yong, e e bida ta, um, bo por bisa zorgeloos, hè. Sí. E bida ta zorgeloos. Dus, um, i nos, e, e nos ta, nos ta tuma nos, nos desishonnan tin be hopi emoshonal. Anto ami ta un persona, um, mi ta, mi ta tur dos. Mi ta, mi ta un hende ku ta reflehá hopi over di mi mes tambe. pero i mi ta emocional, pero na momento ku mi refleha mi no ta um, e no ta den barika, pero e ta hopi aki den. Anto um, Ja. niun di, ami niun di dos, niun di dos no a duel mi mas tantu pa ku e, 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 e motibu pa stop. Pasobra mi ta pensa ku mi a pasa riba mi grenzennan, anto na momento ku bo pasa riba bo grenzennan, ta yega un momento ku bo no por mas, tòg? Dus e limite Ba yega e limite. Esaki ta bo plafon. Anto, ke parehanan mi tabata pasa mi grensnan pasobra mi tabata duna nan e chèns, mi tabata duna nan e oportunidat. Anto ku mi wak bon, mi ta bisa asina ki, un no tin nada mas dushi ku tuma bo propio desishonnan a base di bo mes su konsenshi, a base di Pasobra den psicologia tambe nan ta bisa cu bo ta pensa un un cierto manera, anto bo ta tuma decision un cierto manera e cos ta wrijf, toch? Pasobra e cos no ta congruent. Dus awor aki ami ta haña no tin nada mas dushi cu mi ta tuma mi decisionnan a base di manera mi manera di pensa, mi pensamentunan, anto no tin nada ta wrijf, nada ta bots. Aki Nana Luigina ta haci un un pregunta hopi interesante. Rwanda, Kiko lo bo hasi si bo ex wak e programa aki? Mira ku bo ta papia over di dje i lo bo tin miedu pa e ke bin buska bo, buska problema ku bo? No, mi no tin miedu pa e bin buska problema ku mi. A wòrdu di, a wòrdu di, komo ta bisa waarschuw? A wòrdu di waarschuw di ora dor ku e ora ku e promo a sali, mi a wòrdu di waarschuw Si, tene kuenta ku bo yunan, tene kuenta ku bo tin bo yunan, wak bon ke bo ta papia, ma wòrdu di waarschuw pa e programa aki tambe sabiendo ku ami tin kontakto ku Rita ke mende komo talk show, ta dos o diferente kos, ke mende si mi tin kontakto ku Rita ku mi konosé Rita òf komo talk show, anto mi no konosé Rita den Rita su bida personal keseinan, mi konosé Rita komo e presentador di e talk show, i mi a wòrdu di waarschuw ku e programa ta un programa sensashonal, kendenan ta abusá nan ta bai abusá di bo konfiansa, usa nan ta bai usa bo keseinan pa nan kijkcijfersnan etcetera etcetera. Pero ami ta konsiderá ku pa mi e ta un healingsproces Paso, keda ketu no a mata niun hende eigenlijk. Pero bo mester sa ki ora bo ta keda ketu, ki ora no. Anto, habusu pa ku hende muhé den relashon seksual òf den relashon amoroso òf den relashon di bisiña mes, mester stòp. Pero pa ku hende hòmber tambe. Anto, einanan ami ta. Ami ta n'e parti kaminda ku ami ta bisa asin'aki, ku nos ta papia di kibra ku tabú, Ta tur kos ta tabú e ora ei. Si bo no por papia. Correcto. Bo no por papia mas, ku bo Correcto. ta sera mi boka, ku bo ta pone un bokal na mi boka, ta um, Ya, e, e nanan kaba ba pas, e nanan tambe bo ta pasando mi liber, mi, mi, mi liber, li, eh, mi limite di tin libertad. Correcto. Anto, Ruenda, Ruenda, ora, bo sa kiko ta sosode ku um, kada un hende su historia ta un um, ta un, un empuje pa un otro. Paso tin ora, ora bo konta bo historia, por ser bo historia no ta meskos ku di mi, pero mi por saka algo for si. Den kaso ku un hende ta tende, anto e laos bisa, bo tin un amiga ku bo ta tende, ey, Ruenda pasa den e kos aki, na mi wak kiko mi por yuda mi amiga kuné ku tambe ta pasando den mesun situashon. Por ser mi, bo tin un amiga ku, laga nos bisa, tin un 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 kasá ku ta drogadikto òf ku ku ta ku ta abusá di alkohòl òf ku ta narsi, whatever. E por bis'el, bo sa amiga, wak e programa bo ta tende kaminda ku abo por hasi algu kuné. Wak kon e señor aki a solushoná e kos. Skucha kon e señor aki ta sinti awor, etcetera, etcetera. E no ta bai pa sensashon, e ta bai pa kon bo ta yuda un otro dor di mira e e e e verhaal di un otro. Pasobra hopi bia manera bo ta bisa e tabú ei ta pone ku nos no por Sali for di nos mes situashon. Pasobra hopi bia ora bo ta sinta ku situashon bo ta kere ta bo so tine. Hopi hende ku ta sinta ku asta un malesa no ta papia over di dje pasobra nan tin bèrgwensa, nan tin miedu. Pero ora bo tende p'esei tin praatgroepen, p'esei tin lotgenotengroepen. Pasobra ora ku bo tende di un otro un persona e ta yuda abo karga esun di bo. E ta interkambiá idea tambe. Bo ta bini ku kontakto. Shonnan, wak, e programa no yama Kijkcijfer, e programa yama Informá, Eduká sin Tabú. Anto, Awel si. e e tema aki ta Niki kier a bini ku e tema aki, anto mi di ku Niki nos no por bin papia di un divorsio Ki konsekuensia e tin si nos no tin un hende ku por papia di su eksperiensia? Rowenda tabata e promé su ami ta bin. Anto el a e ta tin su brio ku awenochi e ta tei den programa. Un ta bai pa kijkcijfershonan. Ta bai pa informá, eduká, pasobra divorsio ta toka mayoria di nos. Òf no, Niki? Bo maneja directo bisa, e problema ta sinta cu nos ta tene hopi, nos tin hopi, nos ta un pueblo di hopi berguensa, Yadira. Nos tin hopi, per tur cos nos ta puede tene den nos so. Anto, e, e, e consecuencia di locual cu ta pasa cu ami, of cu ta pasa cu abo, of cu ta pasa cu ne, ta un kos ku ta ku ta generalmente e konsekuensia ei ta. Ke mende si bo por yuda un otro ku bo historia, si bo por yuda un otro ku bo konosementu, si bo por yuda un otro ku bo ekspertise, dikon lo bo no hasié? Den e kaso aki, nos no ta para ketu hopi bia, nos ta drenta kasamentu, drenta matrimonio, sali for matrimonio, bo sa kuantu influensia e kos ei tin den bo bida? Bo sa kuantu influensia e kos ei tin den bo formashon? Bo sa kuantu influensia e kos ei tin riba bo yunan? Bo sa kuantu influensia e kos ei tin riba futuro di bo yunan? Kon abo ta deal kuné òf kon bo kasá ta deal kuné òf kon bosan dos huntu ta deal kuné? Kiko e yu aki, yunan aki ta keda kana ku ne sobrá di nan bida? Kon bo ta lag'é sinti mas mihó? Kon bo ta lag'é no no tin no tin no tin karga e e peso di bo desishon, di bosnan desishon? Kon Un bo ta trauma. hasi esei? Sí, Anto e pero no trauma tin ku bo por trauma. duna bo yu, e trauma ku Sí. bo por duna, ku bo mes por krea pa bo mes, ta hopi grandi. Anto esei ta un dje pakiko nan ku mi a bisa Rita pa bini ku e tema di divorsio. Pasobra mi tin hopi kliente ku ta bini serka mi den e situashon di divorsio, mei mei den nan rouproses, anto e kos ei ta asina grandi ku bo ta hende ta papia over di mata nan kurpa. Anto ta hopi importante pa bo sa ku tin yudansa pa bo. Ta hopi importante pa bo sa ku no ta tur kos ku bo ta pasa den aworaki ta kos di aworaki. Pasobra bo por keda skohe kada be un partner, pero kada be keda pasa den mesun kos, pode ser di un otro koló, pero mesun kos, mesun tema, kada be bo ta haña e mesun kosnan. Anto e kos ei por ta bini di leu, di famianan leu, di di bo generashon, e kos ei por ta bini di hopi manera, e kos ei por ta bini di kosnan manera ku bo ta kodependiente, pasobra bo ta sinti falta di algu. Dus e tipo di kosnan ei ta hopi importante pa nos papia di dje. Ami no ami no ta interesá den un sensashon. Ami ta mi ta gusta hasi wega sí, pero mi no ta interesá den un sensashon, mi ta interesá pa splika hende konsekuensia di kosnan, kon bo por sòru pa bo no yega nan, kiko ta kosnan ku bo por hasi ora bo tin nan, pasobra nan no ta den dje bo ta, bo tin ku buska un solushon. Ki bo por hasi ora bo ta einanan? Kon bo ta sali for di dje? Kiko ta un trouma? Kiko un trouma por hasi ku bo? Kon e kos ei por pasa over riba bo yunan? P'esei e Pero tema segun ku divorcio tempu, no ta un kos, tampoko ta un kos ku bo por papia un bia riba dje. Ta un tema ku No. bo por sigui papia over di diferente faseta di divorcio. Exactamente. Exactamente. Pasobra segun ku tempu bo ta bin um, Dor ku bo ta pas ba pasa den e kos tambe bo ta realisá ora ku bo ta wak e mi ta wak e símtomanan ei òf mi ta wak e señalnan ei tin bes te ka amistatnan den bario, den bisiña, gewoon den famia mes tambe tin ora. Anto bo ta bisa esaki awor ami tin un backup plan asta. Dus e kuenta ku bo a bisa Lugina a puntra, ami tin un netwerk di personanan, amistatnan um, no ta hopi, un dos, tres, rond di mi, ku e hendenan ei ku mi bisa nan, bosan por wak mi yunan pa mi dos dia, tres dia, nan ta wak mi yunan sin hasi pregunta mes. Dikon? Pasobra ora ku despues ku mi a ekspresá mi mes ku nan, mi a put, mi a konta nan kiko a pasa mi, um, anto ta bisa mi ta bisa ta un dos, tres pipite hende, ke mende no ta asina ku mi a kana konta keda konta hende tampoko, pero e hendenan ku mi ta bisa E hendenan aki mi por konta ku nan, e hendenan aki ta mi back up. Anto bo mester tin un back up plan. Bo mester sa di kua porta bo tin ku sali ku sosodé algu. Bo mester sa seka ken bo por bati. Korekto. Na Merka Sigur tin sigur. asta ta mi sonido ta krak? Na Merka tin asta adresnan ku bo sa ku bo por bai. Mi no Ta sa kon Niki, leu e Niki kos ta kita na oortjes. Oh, mi no sa kon leu e kos ta na Hulanda, pero Tin hasta backup plan ku um, bo tin un maleta chikitu, por ehempel, ku sierto kosnan aden, ku si sosodé un koi kore, un koi sokoro, bo sa unda bo ta bai, kua kas di sokoro bo ta bai, seka ken bo ta bai bati na bo porta. Dikon? Pasobra in het uiterste geval, si un hende ta asina um, obsesivo ku bo, anima si ku bo divorsiá, e no ta laga bo na pas. Esei ta in het uiterste geval. Anto nos tin un kaso ku a pasa poko tempu na na Kòrsou asini. Loke ku mi ke bisa ta ku loke ku mi ke bisa ta ku mi tin mi tin mi back mi a traha mi backup plan. Mi tabata tin mi backup plan kiko lo mi por hasi si presentá un kaso kaminda ku mi ta haña mi ta enfrentá e persona kara a kara kesena. Pero mi ta oké ku mi mes, mi ta mi ta hopi trankil ku mi mes i mi konsenshi ta hopi limpi. Hasta kaminda ku famianan a dera mi bibu, pa famianan mi ta morto, dus no mi mes famianan, pero pa bisa famia di famianan ku den ora bo ta kasá ta aangetrouwde familieledennan ta. Pero bo tin tambe e parti di famianan tambe ku ta aangetrouwd ku no ta apseptá divorsio tampoko, ku ta keda bisa bo tambe, mi kuñá bo ta keda. Kiko pasa? Ta famia nos ta, ke tipo kosnan. Kaminda ku Troba bo realisa bo bida por ta ku otro hende, kaminda ku por ta bo tin un otro, bo tin un otro un guy ku su ruman muhé ta masha lif mes ku bo òf masha bon mes ku bo, keseinan, anto ya hallo abo ta lo keda bisa ta schoon bo ta mi schoonzus, bo ta mi schoonzus, nada kontra den e amistat, nada kontra den e amistat, pero nos tin ku keda realístiko, nos tin ku keda realístiko den sentido ku un kos a kaba e no ta Mi no ta bosan famia mas. Por ta mi yunan sí, pero ami sí no ta bosan famia mas. Mi no ta del, mi no ta del mei den e parti kaminda ku nos tin ku, mi no ta mira un pakiko nos tin ku bai e mesun fiestanan ke tu bai di tal prima ku tal prima ku ta tal amistat ke konai. Pasobra mi no, mi no, mi, mi ke sigui mi bida, mi, mi no ta hort erbij mas. I e kosnan ei ta momentunan por ta ku bo tin ku realisá ku el a pasa te aki en niet meer verder. Tot hier en niet meer verder, la pasa. Mi ta kere kada ken ta bai om kuné na nan manera, anto tin, ya, tin hende ku ta, ku ta juist hañ'el e bon, pasobra si bo tin yu ki hende, bo yunan ta keda tòg mira famia aya banda, maske abo no ta atendé ku nan hopi, anto ku bo ta keda bon, pasobra tin ora bo ta sera amistat, ègt amistat den otro famia tambe, ku bo ta keda bon kuné. Esei ta kada ken tin ku ègt wak pa nan mes. Anto si abo no tin behoefte na dje, bisa primita, Primita di ex tende mi ta masha contento mes cu mi yu por binsa cabo pero ami si ta sigui aki banda. Bo ta buska un manera pa bo splik'é bon nèchi, bon duidelijk ku bo smile den bo kara ku ah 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 e kòki ta bai dor. Pero kada hende tin e e nesesidat òf nò pa tin kontakto tòg ku e famia òf nò. Kual pa kada hende e ta e ta funshonal si òf nò. Anto nos tin ku tene kuenta ku atrobe grenzen. Pasobra si primita ku ruman ta keda yama bo kuñá e ta pasando atrobe over di bo grenzen, stop, hold, stop, para. Aki na na Hulanda nos tin semper un un manera tòg si pa bo pa bo sali for di e situashon. Dus blijf van mijn lijf, blijf van mijn lijf tin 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 kamindanan ku bo por bai ku nan ta saka bo mes for afei di situashon di peliger. Korekto, si. Un hende a puntra awor i tambe over di si e no a ku e no a yora. Tende, tin tin matrimonio ta manera nubia, no? Ora nan pasa bai, bo ta sinti bo aliviá, bo ta sinti un peso a baha riba bo lomba, bo ta sinti pas, shelu ta habri, solo ta bria. Pero semper ta keda si ku e afscheid bo tin ku rou. Bo tin ku rou pasobra algu a algu ku bo a pensa ku ta bai keda pa semper no a keda. Bo tin ku rou e. Anto esei Oh, no pero nifiká ku ama bo tin ku yora. yora. No, no, Ama esei yora, un ama yora un un amargamente. no, un persona a puntra den desde e comments na Mami Rele awor ei. Sí, sí, El a sí. bisa ku e Ama no a yora. yora, sí. Ah, ok. E persona ei E no a persona yora. bisa e no a yora, anto ta puntra si e tin ku rou. Sí, bo tin ku rou. Anto rou no ta nifiká ku bo tin ku yora tra rivier òf so, pero rou ta nifiká ku bo tin ku pasa e fasèt, aseptá, mira e kosnan. Anto n'e momento ku bo realmente por wak e persona anto pensa, Ey, mi konosé e gai aki. Ah, no, warda. Ami ta kasá kuné. Ora bo pasa over di dje. Na e momento ku bo topa e hende, anto e no hasi bo nada mas, bo a pasa over di dje. Kiko ku no hasi bo, ainda bo no a pasa over di dje. Dus ora bo mira e hende, bo pensa, Hesus ei, e ta hende. Kiko? Bo no a pasa over dje situashon. Pasobra e Awor hende. Niki, awor, si bo mira e hende, anto ainda bo tin rabia riba dje. Bo a pasa over di dje? No, no, absoluut no. Absoluut, Ora bo bo no no a pasa over pasa di dje. over di dje ni bo no ta kla pa otro relashon paso tur kos ta No. pone bo kòrda e rabia tòg? Sí, bo no, wak, ami ta konsiderá asina ki nada. Si ami topa un hende anto e bisa mi, ya, mi tin rabia riba mi ex vrou, mi ta bisa, ah, ok, ora bo tin un bai deal ku e kos ei pasobra si bo tin e e pida di bo ex vrou ei den bo kurason bo no tin lugá pa ami. Anto ora bo tin ku sigui kana yònkuman. Pasobra bo tin un, bo ex vrou tin un lugá den bo kurason. E tin un lugá den bo kurason. Anto ri ami no ta bai keda den e lugá chikí primí pèrtá ei. Ami ke, ami ke hopi, ke mi, mi ta masha goloso mes. Ke mi ke hopi lugá den bo kurason. Awor, shon èks ta pará enanan, ta, ta tuma tres kuart di bo kurason pasobra bo tin rabia riba dje. E pidi ta pretu pretu, anto ami tin medio un pida lus chikito asina ke manera un bela. No, mi no, no, sigui kana. Pero meskos ku den mi kurason tambe por tin lugá pa rabia riba èks, pasobra E ora e otro no por drenta. Anto kiko nos ta hasi hopi bia? Promé ku nos kaba nos rouwproces, nos ta drenta ku un hende paso bo ta bo so, bo ke pa nan mira bo bo so, bo ke mustra ku bo tambe tin hòmber awo òf muhé òf loke sea, bo ke mustra ku bo a move on, pero bo no a move on shon. Kabe koki promé, anto despues bo ta move on. Mientras tantu ku bo mira e hende i pensa, hag ta bo, òf bo mira e hende i pensa, Hesus ei, ei, e tin ku mira mi, un kos e tin ku mira bo nèchi si, pero bo tin ku Semper mira, bai. si, si, e tin ku mira bo nèchi si, pero bo no por, mi a ke mira bo anto pensa, e e ke ta bai pensa di mi? Na e momento ku bo puntra bo mes ke ta bai pensa di mi, bai bèk den bo oki. Bai wak kiko ta pasando. Wak pa bo pasa over dje kos ei. Buska un manera pa bo hasi een of andere techniek di release, sali fe dje kos ei. Pasobra bo no ta kla. I mientras tanto bo no ta kla, no drenta un relashon nobo. No, no. Tende di mi, mi por bisa bo dikon. Pasobra bo no ta Despues kla. kuater be. Despues, oh, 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 oh. Pasobra bo no ta kla. Berat, manera Poppy Neuman ta bisa, e rouwproces ta duro, pero bo tin cu pasele, pasobra ora bo cabe pasele, ey yu, mira aki, bo ta Solo. sali naps naps. Solo. Nops, Si. nops. E nubia Sigur, ta kita sigur. completo fe bo fe bo caminda. Bo ta sali, Anto, solo ta bria. un cos mas mi kier a, mi kier a maak duidelijk, no? Un tema asina aki, un atrobe, bolbiendo bek, un ta pa kijkcijfer, un ta pa niun sensatie. Ta un tema. Anto dikon mi por a bini, mi por a bini ku Rowenda Gumbs so, so den programa, pero mi tabata kere ku Niki. Niki ta un sikólogo. Kuantu di nos ta bisa, No yu, ami n'ta bai sikólogo. Nan ta deklará mi pa loko. No, nan mira mi einana, nan ke men esei su fiusnan a kima òf su fiusnan no ta bon. Tin ku bai kambia fius. Atrobe ta un kos ku nos hendenan atrobe tin ta pensa di un sikólogo. Anto bo sa kon fásil bo bida lo ta pa bo mira henter e panorama pa bo traha un plan di aanpak kon pa sigui, kon pa rou, manera Poppy ta bisa, e rouproses ta duru, kon bo por hasiel e tòg manehable ku bo ta kue tur e porkerianan hinka den un rugzak ei, bo ta kana ku nan ten, di ei bo ta deal, bo meta hasi rugzak bashí ei, laga laga kon manera manera ta beerput el a bai, e KAKA, laga e bai beerput, asuntu a kaba. Ora bo Pero pasa no den e un par proces bo tin libertad. No e parti di psicólogo so pasobra, por ehempel, ami ta ta tin hopi gana di lanta un zelfhulpgroep, anto mi mi ta buscando hende muhénan pa esei, anto mi ta puntrando, anto hopi be bo ta mi ta tende di hende muhénan mes tambe ku nan no ke papia over dje kos ei, anto mi ta kere ku No. por ta nan tin di bai e parti di e liberashon promé òf e psicólogonan por bai promé òf nan ta bai e counseling promé ku pa yega na e e zelfhulpgroep. Ke mende mi ta purba yuda pensa, mi ta bisa pa mi por yega na e stap ei pa nos tin por ta gruponan ku por support otro. Anto no por ta fo'i instancianan di ami no ta papia di hulandesnan so òf antianonan so keseinan, mi ta papia puro supportgroep kaminda ku bo sa ku an aki esaki ta un tiki mas serka pa mi por ta mi ta di tal bario mi ta bini aki nana òf mi ta di Brabant mi ta bai Eindhoven òf mi ta bai Breda òf mi ta bai Den Bosch òf mi ta bai ik ik zeg maar wat Utrecht ta sentral òf mi ta bai Rotterdam dus pero mi ta mi ta mi ta haña mi ku hende muhénan ku ta bisa bo no biba bo bida biba bo fe biba bo bida nos no ta ke mende no nos no ta keda para ketu anto einan mi ta mira ku nan no ta kibra patronchi tampoko pasobra nan ta kai den un mesun otro relashon un otro relashon anto asina e sirkulo ta keda visioso. Hopi hende ta drenta relashon den relashon guiá pa doló pasobra nan no a kaba ku esun doló ku nan ta tin promé anto esei kaba ta hasi ku bo kurason ta di un tal forma ku bo ta drenta den un relashon ku no ta bai ku no ta bai funshoná pa duna bo lokual bo tin mester. Anto esei ta hopi bia lokual ku ta stroba nos di tin un relashon realmente satisfaktorio. Lokual ku bo ta bisa di praatgroep ta hopi importante pero ta bon tambe pa den bo praatgroep bo tin un hende ku por guia e praatgroep òf ku por guia otro pasobra ku ta ora ku kosnan bini lòs bo mester por deal ku nan tambe. Pasobra no ta asina aki ku un hende ta papia, anto e ta papia, e ta papia, anto ora ku e yega na e doló, pasobra ora e bai papia e ta yega na e doló ku tin tras di e e kas e e e divorsio. Pasobra e divorsio ta e Ta doló, ta tin p'esei tin mi ta bisa, doló, mi ta pero rekonosé trai dje tambe tin. ayudonan di sikólogo, mi ta rekonosé tambe ku mester tin ayudo di sea sikólogo òf un counseling, ke típiko esnan tambe mi ta reko, mi no mester bisa típiko esnan, na mi renob'é, na mi renobá, na mi bis'é gewoon na su nòmber, ayudo di sikólogo òf un counselor. Mi ta rekonosé ku mester tin e ayudonan ei tambe. Pero mi ta, no, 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 mi no ta deskartá e idea di un praatgroep sí, eh. Mi ta haña un praatgroep, e mane es awor aki mes tambe nos ta den un kind of a praatgroep. Pasobra awor aki hendenan ku tambe a pasa den divorsio tambe ta skucha kosnan ku nan ta rekonosé den dje. Pasobra esei ta e idea di un praatgroep, ku bo ta rekonosé kos i huntu bo ta yega na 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 algu ku bo ta bisa, ah oke, an ta kinan mi problema ta sinta, awèl bo sa awor aki mi por pak e an. Manera bo ta bisa, e ora mi ta bisa, oh mi ta bai ser ku un counselor, e ora mi ta bai ser ku un sikólogo, e ora mi ta bai ser ku un coach. E ora bo ta, bo bo realisá ku bo a pasa e promé fase di papia over di e kos, anto awor mi ta, ah, ta esaki ta mi problema. Mi problema no ta e hòmber, mi problema ta mi mes. Mi problema ta mi doló ku mi mama, mi problema ta mi doló ku mi tata, mi problema ta mi doló di dies aña pasá, mi problema ta mi doló di jeugd. Mi, anto ora bo ta traha riba dje. Pero tambe bo por bai hasi esei, anto ora bo ta den e proseso ei, tambe bo ta den praatgroep. Esaki ta e e webu ku e galiña, no ta importá kua bo hasi promé, pero hasi algu. Traha na bo mes, hasi, no ta importá mi ki bo hasi, hasi algu, bo no tin mester bin seka neki. Bai seka Wancho, bai seka Piet, bai seka Yana, bai seka Maria, bai seka Petra, pero bai. Hasi un kos pa bo siguiente relashon ta unu balioso pa abo. Esei ta importante. Mi no mi no ta traha komo un sikólogo, mi ta traha ku diferente téknika ku ta bai muchu mas dip ku bin sinta papia ku mi. Sinta papia sinta papia so no ta bai yuda bo. Bo tin ku bai mas dip. Anto bo mester por ta liber, pasobra tin ora un hende ta bai den grupo ta pensa, ey, pero esei ta prima di kende, esei ta prima di kende, nos tin e koiba komo van un eiland af. Anto esnan ku ta di e eiland, laat nos bisa un hende ku a biba kinan 30 aña no tin kunes, òf ya, su su kren ta otro, pero van het eiland af ta prima ken, ey, mi kesa m'a mira e papia ku ken, òf m'a mira den su vriendengroep ke ta bon ku ken, ben bai konta mi selashi, hopi hende ku miedu. Nos ta biba hopi den miedu. Ke tu bai? Bèrgwensa. Anto, e ta stroba bo. E ta stroba bo. Anto, en bèrdat, no ta importá ku ta grupo di antiano, grupo di hulandes, grupo di chines, pasobra tur hende a pasa den divorsio, no ta importá kua rasa bo ta, pero mi ta imaginá mi ku ta hopi mas dushi pa bo por ekspresá den bo mes idioma. Mi ta imaginá mi ku ta hopi mas dushi pa bo por yora den bo mes idioma, pa bo por ekspresá bo rabia den bo mes idioma, pa un hende biba mei ku bo den bo mes idioma. Anto p'esei ami ta mi ta traha hopi ku mi mes hendenan pa diferente motibu. Mi ta traha ku mi mes hendenan, unu, pa dor ku mi ta dominá e idioma, i di dos, pasobra ta mi hendenan. Ta ami su hendenan. Anto kuantu mas bon bo ke pa bo hendenan ta? Si ami por yuda mi hendenan promé, sòri pa ken ku ta sinti nan diskriminá, mi ta yuda mi hendenan promé. Si mi hendenan por sali pa ta mas mihó, mi ke yuda mi hendenan pa ta mas mihó. Anto p'esei mi ta traha den mi idioma tambe. Mi no ta skohe pa traha solamente na hulandes. Mi ta skohe pa traha na papiamentu, na spañó i na ingles. Pasobra mi hendenan mester por ekspresá den idioma ku nan ta sinti bon kuné. Pasobra ta e ora ei mi ta yega na e kern. E ora mi konosé e e influensia karibense, mi ta yega na e kern di kiko ta bo problema, unda bo ta buta sinta, unda bo doló ta sinta, ken ta ta bo mamanan, ken ta ta bo tata, ke ke ke. Sigur sigur. Sigur sigur. E shownan Niki a keda pegá. Niki a keda pegá. Rowenda. Rowenda t'ei? Tam t'ei. Ah, ok. Rowenda, nuebo, dos ora a pasa asina aki. Mi kier a pidi bo Sí, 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 sí. Dos ora pasa asina aki, mi ta kier a pidi bo pa bo despedí di tur nos nos siguidoresnan awenochi. Ami ta haña e programa un tremendo programa, un programa yen yen di informashon, yen edukativo tot en met. Anto mi ta masha kontentu ku bo a tuma e kurashi di bin konta bo eksperensia den Pika Pika Talk Show. Dus Mi ta na bo e chèns pa bo despedí di nos hendenan. Rita, na promé lugar na bo mes tambe danki i na tur e hendenan ku a skucha i mi ta Ku mil amor. enkurashá nan pa si bosan tin unu òf dos hende ku bosan ta kere ku ta bale la pena pa skucha, no tin nodi di ni bis'ele mi tin un kos bon pa bo, djis mand'ele e link òf djis mand'ele den su messenger òf djis mand'ele den su app Dunele e oportunidat p'e skohe p'e skucha, anto por ta bo ta un par di ratu despues òf un par di ora despues, un dia despues bo por bis'el esaki aki, a manda algu pa bo, bo a skuch'el, anto bo por bo mes tambe por kuminsá e diálogo kuné, pasobra tin bida despues di divorsio. Ami ta realisá ku no ta divorsio ta e eindstacion, no ta divorsio ta e problema mayor. E problema mayor ta sinta na nos mes su eskohonan ku nos mes su desishonnan ku nos ta tuma i nos ta keda kisas riba un retonde promé ku nos tuma un desishon pa baha for di e retonde nos ta keda por ta dal dies rònchi, nos ta keda por ta dal ocho, nos ta keda por ta dal sinku, dal dos, dal unu, pero nos ta tuma un desishon. Anto Apesar di e desishon ku nos tuma, sea ku e ta bon òf e ta mal desishon den bista di otro, ba tum'é pa abo su mes su satisfashon. P'esei, e ta keda pa mi tin bida despues di divorsio. Sigur sigur. Sigur sigur. Pasobra eigenlijk, al fin y al cabo ta un experiencia e ta. Ta fuerte so bo por bira. Anto asina ei bo ta siña kono bo konosé bo mes mas tantu atrobe. Sigur sigur. Ami ta kere, mi ta kere atrobe ta un bon tema. Jammer ku Niki a kai afó, mi ta kere ta Niki su bateria di telefòn a kaba. Morto morto. Jammer genoeg. Pero mi ta bay papia esei ku Niki pasobra mi ta kere un bon tema lo ta bay ta pa nos ban papia riba soledat. Kon nos ta deal ku esei? Pasobra tin hopi hende no por ku soledat. Anto, mi ta kere ku Niki lo mester sa kon nos ta deal ku e situashon ei. Pa nos por bringa e soledat ei òf kon nos ta pak e an, den ki den ki bachi nos ta hinka e soledat ei. Mi ta kere e ta bira un bon tema sigur sigur. Pasobra hopi hende dor di ku nan no por ku soledat nan ta kore bai buska un otro hende Sin a kabe kura dje promé, pasobra nan no por ku soledat, nan no por haña nan nan so. Awèl, kòrda shonnan, ta nos so a nanse, anto ora di bai, ta nos so ta bai. Awèl, nos mester por siña dal deal ku esei. Sigur, sigur, Poppy Neuman di, soledat ta burdugu. Anto Rita, Sí. anto Rita, anto vooral den e fase di Menopauze. Uh, keda ketu, keda ketu. E, mi ta warda e, mi ta warda e, e comentario ei di Poppy. Soledad ta burdugu, berdad? Bos ta be ponele asina. Shonan tur, masha masha danki. Ku bosnan tur ta tei pa tur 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 ku a tuna comentario, pone feedback. Anto korda Corda share, volg, pa esnan cu ta nobo pasobra ta p'esey Pika Pika Talk Show ta informa, educa sin tabu. Bon, anto alvast un bon siman anto disfruta di e bon weer. Mi ta stima boso tur, te otro siman cu Dios ke. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pika pika ku Rita. Pika pika, pika pika. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol.